Shalom lossis nyob zoo rau nim no peb haiv neeg Hmoob, tsis hais tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nyab tsoom nus, peb haiv Hmoob nyob thoob plaws rau plaub ceg kaum ntuj no, tsis hais cov tseem coj qub kev cai lossis cov twb los ntseeg Vajtswv ntuj yom, tsis hais cov ntseeg Tswv Yexus nyob rau hnub ib lossis cov ntseeg Tswv Yexus nyob rau hnub vas xaum lossis cov ntseeg Yeshua Elohim, lossis peb cov ntseeg peb leej txiv Yehauvas Jehoshua yom, Shalom nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Thov kom kuv txiv Yehauvas, Vajtswv ntuj, tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no, txoj kev hlub, txoj kev nyob kaj siab lug nyob nrog nraim rau nej txhua leej txhua tus yom. Hnub no yog hnub zoo los ntawm kuv txiv txoj kev hlub, kuv txiv txoj kev cawm dim, es kuv yog kuv leej txiv Yehauvas Jehoshua ib tug ntxhais txib. Hnub no kuv zoo siab coj kuv txiv Yehauvas txoj koob hmoov txoj kev cawm dim tuaj tshaj tawm, tuaj nqus peb haiv Hmoob uas yuam kev nyob rau plaub ceg kaum ntuj no lawm yom. Cov uas twb ncaim ntawm kuv txiv lub xub ntiag mus ntev ntev puag thaum kuv txiv tsim lub ntuj lub ntiaj teb puag thaum chiv keeb los txog rau peb tiam kawg no. Es hnub no kuv yog kuv txiv Yehauvas Jehoshua ib tug ntxhais txib, kuv zoo siab coj kuv txiv txoj koob hmoov ntawm no, txoj hmoo zoo ntawm no tuaj tshaj tawm tuaj nqus peb haiv Hmoob kom rov qab los cuag tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no, los lees peb tej kev txhoj kev txhaum tab meeg ntawm kuv txiv lub xub ntiag lub rooj zwm txwv saum teb chaws qaum ntuj. Rov qab los lees yuav kuv txiv tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no los teev hawm peb tus Tswv uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb no. Peb neeg ntiaj teb, peb haiv Hmoob yeej muaj txhua lwm haiv tib neeg, tab sis tshwj xeeb yog kuv hais rau peb haiv Hmoob kom peb yuav tsum rov qab tig siab tig ntsws los cuag kuv leej txiv Yehauvas Jehoshua, tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no, los lees txais yuav nws txoj koob txoj hmoov los nrog nws caiv so rau nws hnub Sabas yom. Hnub Sabas no yog lus Himblus yom, yog hnub vas xaum, yog hnub so uas kuv txiv Yehauvas nws tsim lub ntuj lub ntiaj teb no rau hnub xwb, nws twb tsim tau tiav tag. Nyob rau tom Chiv Keeb tshooj 2 nqe 1 txog ntua nqe 3 nws hais li ntawd na, nws tias nws tsim lub ntuj lub ntiaj teb no rau hnub xwb nws twb tsim tiav tau tag nrho. Yog li ntawd hnub xya yog hnub vas xaum ntawd nws so thiab nws nchuav koob hmoov rau hnub ntawd thiab nws sam fwm hnub ntawd ua nws hnub, yog hnub dawb huv thiab hnub tseem ceeb. Es yog li ntawd kom peb txhua leej txhua tus rov qab los cuag nws, los txais nws txoj koob hmoov ntawm no peb haiv Hmoob thiaj li tsis raug kev puas tsuaj. Nyob rau lub sij hawm tam sim no twb yog lub sij hawm lub ntiaj teb twb tag thiab kawg yom, yog li ntawd kuv txiv lub caij lub nyoog lub sij hawm twb tag thiab twb yuav xaus mus vim rau qhov suav puag thaum kuv txiv tsim lub ntuj lub ntiaj teb puag thaum peb poj koob yawm txwv Adas Evas ob tug tiam los txog rau tam sim no ces peb twb nyob rau tiam kawg lawm, peb nyob rau xyoo phav thib rau ntawd lawm. Ces yog li ntawd a npaj tsim lub ntuj lub ntiaj teb no rau phav xyoo xwb, nws tsuas pub peb neeg ntiaj teb los nyob rau phav xyoo hauv lub ntiaj teb no xwb. Ces yog li ntawd nyob rau phav xyoo thib rau no peb nyob rau tiam kawg lawm. Kuv txiv yuav muab lub ntuj lub ntiaj teb no rhuav mus kom puas tsuaj kub hnyiab yaj xam hmoov tshauv, nws mam los txhim kho lub ntuj lub ntiaj teb no dua. Es Tswv Yauhausuas nws tus kheej yog tus cawm seej neeg ntiaj teb tus Tswv tus Mexiyas, nws yuav nqis nroos pem ntuj nrog nws lub hwv yeej, nws lub koob meej, nws lub meej mom nqis los hauv lub ntiaj teb no. Nws yuav los tswj kav ua vaj ntxwv 1000 xyoo rau lawm yav tom ntej no yom. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv yog kuv txiv ib tug ntxhais txib, kuv zoo siab coj nws txoj kev hlub, txoj kev cawm dim coj los nthuav tawm, coj los tshaj tawm, mus nqus mus cawm nws cov me nyuam, me nyuam yaj uas ua ciav qhev poob rau plaub ceg kaum ntuj no lawm, nyob rau txhua lub xeev, txhua lub nroog, txhua lub teb chaws uas yog peb haiv Hmoob Ntsuag no yom. Peb tsis muaj nom muaj tswv, peb tsis muaj teb muaj chaw, es peb yog ib haiv Hmoob uas poob zoo nyob rau plaub ceg kaum ntuj no. Tab sis peb tsis yog lwm haiv neeg, peb yeej yog kuv leej txiv Yehauvas Tswv Hauv Suaj haiv neeg. Peb yog kuv txiv Yehauvas nws haiv neeg ntawm ob xeem, ntawm kuv txiv Yehauvas nws 12 xeem neeg Ixayees uas los ntawm caj ces ntawm peb yawm koob Anplahas, Ixaj, Yakhauj ntawd caj ces yom. Yog li ntawd los ntawm Yakhauj tus tub thib ob hu ua Sime-oos no na, hu Simeos no yom. Yog li ntawd peb haiv Hmoob yog peb yawm koob Yakhauj tus tub thib ob no caj ces ntag, peb tus yawg koob peb haiv Hmoob yog Ximooj, Simeos no na. Es peb lub npe Hmoob ntawd nyuam qhuav yog thaum uas Nais Phoo Vaj Pov, es Hmoob muab Nais Phoo Vaj Pov tsa los ua Hmoob tus thawj coj no, es Nais Phoo Vaj Pov mam li muab peb haiv Hmoob lub npe hu ua Maub ntawd coj los hloov ua Hmoob no xwb. Es yog li ntawd peb tsis yog lwm haiv neeg, peb yeej yog Vajtswv ntuj cov me nyuam, yog Vajtswv ntuj haiv tib neeg. Tab sis yog los ntawm peb poj koob yawm txwv tej kev txhoj kev txhaum ntau ntau tiam nyob ntau phav xyoo yav tas los, puag thaum kuv txiv tsim lub ntuj lub ntiaj teb suav thaum Adas Evas ob tug tiam. Yog vim peb poj koob yawm txwv txoj kev tawv ncauj tawv tsaig, peb tsis mloog kuv txiv Yehauvas lus yom. Yog li ntawd peb poj koob yawm txwv tsis mloog kuv txiv Yehauvas lus. Es yog li ntawd ob tug nyob hauv lub vaj Eden na yom, lub vaj Eden ntawd ob tug tau mloog dab ntxwg nyoog lus, dab ntxwg nyoog los ntxeev ntxias ob tug ces ob tug tau mus ntseeg dab ntxwg nyoog Lucifer Xatas ntawd, ob tug tau hla kuv txiv txoj kev cai. Es yog li ntawd txoj kev txhoj kev txhaum, txoj kev ploj kev tuag, kab mob kev nkeeg, tej kev quaj ntsuag kev txom nyem thiaj los raug rau peb neeg ntiaj teb. Suav puag thaum chiv keeb los txog ntua rau tiam kawg no peb txhua leej txhua tus peb yeej ncaim ntawm kuv txiv ntev ntev. Es yog li ntawd peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob uas coj kuv txiv Yehauvas cov qub kev cai nyob rau tom Mauxes cov kev cai ces peb haiv Hmoob yeej coj cov qub kev cai ntawd tag nrho yom. Yog li ntawd tsuas yog lawv tsis paub tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no lawm xwb, es lawv mus coj rau tej Suav tej kev cai dab qhuas teev dab teev mlom ntawd ces peb yuam kev ntev ntev los lawm, yog vim peb tsis nco qab txog peb tus Tswv thawj tus tib neeg uas tsim koj tsim kuv ntawd yog Vajtswv ntuj tus kheej. Peb poj koob yawm txwv Adas Evas yog ob tug thawj tib neeg uas kuv txiv tsim. Yog peb poj koob yawm txwv tej kev txhoj kev txhaum los raug peb neeg ntiaj teb, niaj hnub no peb thiaj quaj ntsuag, tsis muaj kev cia siab, tsis muaj kev cawm dim kev pab nyob qhov twg, thiaj tseem niaj hnub ua lub neej teev dab teev mlom. Cov uas los ntseeg Vajtswv twb los paub Vajtswv tau txais txoj koob hmoov lawm los kuj muaj ntau kawg nkaus, ho cov tseem coj qub kev cai los muaj ntau kawg nkaus li yom. Yog li ntawd, hnub no kuv zoo siab los nthuav tawm kuv txiv txoj koob hmoov txoj kev hlub ntawm no cawm peb haiv Hmoob. Es thov txim ntau rau nej cov uas twb paub Vajtswv, nej twb paub Vajtswv tej kev cai zoo tshaj kuv lawm thiab. Es txawm kuv muab a npaj txoj hmoo zoo coj tshaj tawm hauv YouTube no nej hnov los nej txhob thuam yom, vim rau qhov nws tsis yog kuv tej dej num kuv lub tswv yim, tab sis qhov no yog kuv txiv Yehauvas tej dej num nws lub tswv yim. Nws ua kom nws lub npe tau koob meej xwb, nws tshaj nws txoj hmoo zoo mus cawm nws haiv tib neeg xwb. Es thov zam txim rau nej cov twb paub paub kuv txiv Yehauvas txoj hmoo zoo txoj kev ntseeg lawm. Tshwj xeeb yog mus cawm rau cov tib neeg uas lawv tsis tau hnov txoj hmoo zoo li, lawv tsis tau los ntseeg kuv txiv Yehauvas Tswv Suaj li, es lawv tsis paub hais tias thaum chiv keeb ntawd lawv los qhov twg los, poj koob yawm txwv ib tiam dhau ib tiam, peb haiv Hmoob ib tiam dhau ib tiam los peb yog leej twg, es peb haiv Hmoob yog leej twg, yog li ntawd peb tsis paub. Es yog li ntawd kuv tsuas nim no tuaj cawm cov uas kuv txiv tshwj xaiv xwb. Es yog li ntawd, hnub no kuv kuj zoo siab kawg nkaus li. Kuv yuav coj kuv txiv txoj hmoo zoo, txoj kev cawm dim, txoj kev txiav txim coj tuaj cob qhia rau peb haiv Hmoob yom. Yog li ntawd kuv kuj yog kuv txiv Yehauvas ib tug ntxhais txib, kuv kuj tau ntseeg kuv txiv Yehauvas Tswv Suaj tau 4 xyoos no thiab, tab sis mas kuv twb los ntseeg Vajtswv Yexus mus rau hnub vas thiv ntawd, puag xyoo 2016 ntawd txog 18 ces kuv mam los hnov Yesuaj txoj hmoo zoo yog lub npe tseeb tseeb yom. Lub npe Yexus ntawd mas yog lub npe uas neeg ntiaj teb, tus huab tais Khas Xaj Tees ntawd Nyob rau tiam uas 321 AD ua ntej Tswv Yexus mus saum teb chaws qaum ntuj tau 300 xyoo ntawd, tus huab tais ntawd nws tus poj niam yog ib tug ntseeg Tswv Yexus thiab yom. Yog li ntawd nws tswj kav lub teb chaws nroog Loos Italis. Ces yog li ntawd uas txoj hmoo zoo no yog nws tus poj niam yeej ntseeg Yexus, ces tus poj niam qhia rau nws ces yog li ntawd nws kuj ntseeg Yexus. Tab sis mas tom qab no thaum Tswv Yexus mus saum teb chaws qaum ntuj tau 321 xyoo ntawd ces cov ntseeg ntseeg Yexus Yehauvas, ces tib neeg tsis nyiam txoj kev ntseeg no ces muab cov ntseeg ntawd tua tua. Ces yog li ntawd tus huab tais Kaxaj Taas no thiaj muab txoj kev ntseeg ntawd hloov yom, thiaj muab hloov hnub vas xaum mus rau hnub vas thiv, muab Tswv Yexus lub npe hloov Yexus xwb. Ces yog li ntawd kuv tau los ntseeg Tswv Yexus tau 2016 txog 18 ces kuv yeej tshawb nrhiav txoj kev ntseeg thiab kuv yeej xav tau txoj kev ntseeg tseeb tseeb lub npe tseeb tseeb. Ces yog li ntawd Tswv Yexus lub npe txoj hmoo zoo thiaj tawm hauv YouTube no tuaj cawm kuv txiv haiv tib neeg. Yog li ntawd kuv kuj yog ib tug me nyuam kuv txiv tshwj xaiv lawm, kuv thiaj nyiam lub npe Yexus Yehauvas vim rau qhov kuv nyiam qhov tseeb xwb kuv thiaj tau mus tshawb nrhiav hauv YouTube internet tej, pom haiv neeg ntsuj yog kuv txiv Yehauvas ib haiv neeg, haiv neeg Yudas haiv neeg ntsuj ntawd lawv yeej ntseeg lub npe Yexus yom. Yog li ntawd cov nyob rau teb chaws Israel tid cov ntseeg Yexus los muaj, cov ntseeg Yexus los muaj, tab sis mus tshawb nrhiav tseeb tseeb ntawd ces haiv neeg Anpaj, haiv tib neeg Anpaj ntawd mas yog lus Himblus, peb lus Hmoob no hu tias Leej Txiv no na yom. Kuv Leej Txiv Yehauvas haiv neeg ntawd lawv yeej ntseeg lub npe Yexus thiab yeej muaj lub npe Yehauvas tiag tiag li, yeej muaj phau Vaj Lug Kub yog lus Himblus yeej muaj lub npe Yexus Yehauvas nyob hauv tiag tiag li na yom. Ces yog li ntawd kuv kuj mus tshawb nrhiav ces kuj muaj lwm haiv neeg tsis hais Meskas lossis lwm haiv neeg lawv kuj tsis hais Thaib lossis Suav yom, ntawd ces lawv kuj Nyab Laj thiab lawv kuj muaj ib co ntseeg Yexus thiab. Ces yog li ntawd kuv kuj tau los ntseeg, kuv thiaj txiav txim siab los ntseeg Yexus Yehauvas kiag xyoo 2000, kuv ntseeg Yexus ntawd mas 2016 txog 18, tab sis mas 19 los rau 22 no ces kuv txiav txim siab los ntseeg kuv Leej Txiv Yehauvas Tswv Yexus. Yog li ntawd kuv los nyob rau ntawm hnub no kuv tau paub kuv txiv Yehauvas txoj koob hmoov txoj kev hlub ntau tshaj li thaum kuv nyob tom hnub ib tod yom. Yog li ntawd txoj kev ntseeg txoj kev hlub no yog txoj uas nim no tseem ceeb, yog txoj kev ntseeg tseeb tseeb. Es yog li ntawd kuv zoo siab kawg nkaus rau kuv txiv txoj koob hmoov kuv txiv pub rau kuv tau los ntseeg nws ua nws ib tug me nyuam, es tau los ntseeg nws tau txais nws txoj koob hmoov lawm kuv zoo siab kawg li. Es nim no kuv muaj kuv tus me nyuam, kuv muaj tus ntxhais nkauj ntxawm na yom, kuv muaj peb tug me nyuam tab sis kuv muaj tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws lub hnub nyoog muaj 8 xyoo xwb yom. Nws lub hnub nyoog muaj 8 xyoo xwb ces kuv yeej yog ib tug niam tsev. Nim no kuv twb tsis nco qab neb na kuv tus kheej thiab yom, kuv lub npe hu Xis no yom, lub npe hu Xis no. Kuv xeem ntawm kuv niam kuv txiv ces kuv yog Xis Thoj, kuv yog xeem Thoj, tab sis kuv los yuav kuv tus txiv no ces nws yog xeem Hmoob Vwj no, ces kuv tus txiv ntawd nws lub npe hu tias Vam Coob Vwj yom. Yog li ntawd ces kuv yog ib tug niam tsev, niam tsev Coob Vwj. Ces yog li ntawd ntawm peb tsev neeg ntawd ces kuv los ntseeg kuv Leej Txiv Yehauvas Tswv Yexus. Ces kuv kuj coj kuv cov me nyuam lawv kuj muaj txoj kev ntseeg thiab. Ces yog li ntawd kuv txiv Yehauvas Tswv Yexus nws thiaj li pub tej txuj ci tseem ceeb rau sab ntsuj plig no rau kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws muaj hnub nyoog 8 xyoo xwb. Es Tswv Yexus tau coj nws mus pom rau sab ntsuj plig yog ib txoj yog toog tseem ceeb, yog lus tim khawv uas zoo kawg nkaus kuv txiv muab pub rau kuv txiv cov me nyuam yom. Ces tsis yog hais tias nws lam tau lam piav, yeej yog Tswv Yexus pub tus ntsuj plig ntawd rau nws thiab Tswv Yexus yeej qhib nws sab qhov muag ntsuj plig, es Tswv Yexus yeej ua yog toog rau nws tiag tiag nws thiaj tau pom tej no. Ces nim no txoj lus tim khawv txoj yog toog no yog lub sij hawm yav tom ntej no txhua yam yuav muaj tshwm sim tawm los yom. Tswv Yexus nws yuav los sua zog nws cov ntseeg ua ib ke, thiab nws yuav coj cov ntseeg mus nrog nws nyob saum nws lub teb chaws qaum ntuj, es nws yuav muaj kev txiav txim ntawm nws lub rooj zwm txwv nws lub xub ntiag thiab nws yuav tshuaj xyuas cov tib neeg uas muaj npe nws twb muab tshwj xaiv rau hauv nws phau ntawv muaj txoj sia lawm mus nyob rau hauv nws lub nroog. Ces kuv tus ntxhais ntawm no nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 8 xyoo xwb, ces kuv txiv kuj pub txoj koob hmoov rau nws no mus pom rau sab ntsuj plig. Tab sis nws yau yau xwb, ces nws muaj hnub nyoog 8 xyoo xwb. Ces thaum nws ua yog toog npau suav tag nrho ntawd ces nws tsim los yog hnub ntawd yog thaum sawv ntxov yom. Ces yog li ntawd kuj tau pab mam li peb lub hlis no thiab, tab sis mas kuv yeej tsis tau muaj sij hawm los mus ob lub hlis los li cas ntawd los kuv tsis nco qab zoo, tab sis mas zoo nkaus yeej yog ob lub hlis ntawd dhau los yom, ces kuv yeej tsis tau muaj sij hawm los qhia tso hauv YouTube no rau peb haiv Hmoob tau paub tau hnov. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab coj kuv tus me nyuam txoj yog toog no coj tuaj tshab tawm ceeb toom rau peb haiv Hmoob hais tias kuv txiv txoj kev txiav txim ntawd nws yeej muaj tseeb tseeb, vim rau qhov muaj kuv txiv phau Bible phau Vaj Lug Kub ntawd ua lus tim khawv rau ntawd ces kuv thiaj coj kuv txiv txoj moo zoo no tuaj tshaj tawm ua lus pov thawj lus tim khawv hais tias yav tom ntej no lauj, txhua yam uas kuv tus me nyuam ua yog toog mus pom ntawd, Tswv Suaj nws yeej sam fwm nyob hauv nws txoj lus muaj tag nrho li, ces txhua yam yuav tiav mus lawm li ntawd na yom. Ces uas kuv muab coj los piav rau peb tag txog ntawm kuv tus me nyuam txoj yog toog ntawd. Ces ib yam kuv hais nws a npaj pub rau nws pom ces nws sawv los yog 6 moo ntawd xwb ces nws zoo zoo siab ces nws puv npo a npaj tus ntsuj plig ces kuv txiv hauv vam tus ntsuj plig, Tswv Suaj tus ntsuj plig ces nws muab coj los qhia rau kuv tag yom, nws muab coj los qhia rau kuv tag tab sis kuv muab kaw tag ces kuv ho tsis nco qab muab xev cia ces kuv muab kaw tas ces kuv cia li mus tso rau lub lub xom lub phe ntawd mloog tag ces kuv tsis nco qab muab nws xev cia na yom. Ces ntawd thaum kuv rov qab los saib ces kuv twb kaw tsis tau kuv tus me nyuam ntawd cov lus. Ces yog li ntawd kuv muab kaw zaum thib ob tab sis mas nws hnov qab na, rau qhov tias nws tsim dheev los mas nws nco meej meej tab sis no nws hais npaj thib ob ntawd ces nws hais tsis tas yom, nws hais tom ntej rau tom qab nws hais tsis tag los ces yog npaj pub tus ntsuj plig rau nws xwb ces yog li ntawd nws thiaj li hais tau yom. Ces dhau qhov ntawd ces nws hnov qab lawm, nws yog me nyuam yaus xwb ne, xya yim xyoo ntawd ces yam kuv hais lus twb tsis tau meej thiab twb tsis paub dab tsi li ne, ces yog li ntawd nws hnov qab lawm ces yog li ntawd kuv thiaj kaw tsis tau cov lus no coj tuaj tso rau peb haiv Hmoob tau hnov hauv YouTube no los thov nej zam txim pub rau kuv tus me nyuam thiab, vim rau qhov tias qhov uas Tswv Suaj pom zoo nthuav mus rau neeg ntiaj teb tau paub thiab hnov ces kuv txiv yeej yuav pub kom tej ntawd kuv kaw tau thiab khaws tau, tab sis mas yam kuv hais peb txoj kev ntseeg no tawm tawm tsam neeg ntiaj teb ces tej zaum Tswv Suaj kuj tsis pom zoo thiab, yog li ntawd thiaj kaw tsis tau cov lus no tuaj lus pov thawj lus ceeb toom rau nej cov, peb cov niam cov txiv peb haiv Hmoob hnov hauv YouTube yom. Tab sis mas kuv yog nws leej niam ces nws tsim dheev los ces nws muab qhia rau kuv xwb ces kuv yog ib tug ntseeg twb paub Vajtswv los ntev lawm ces yog li ntawd kuv khaws tau nws cov ntsiab lus tag nrho li. Yog li ntawd hnub no kuv zoo siab yuav muab nws txoj yog toog no tuaj ua lus pov thawj lus tim khawv ceeb toom qhia rau peb haiv Hmoob na, ok. Ces yog li ntawd kuv yuav piav nws txoj yog toog tag tso, kuv mam li nim no los hais a npaj tej lus pov thawj lus tim khawv nyob hauv nws txoj lus Vaj Lug Kub no coj los mus ntxiv rau nws txoj yog toog no yom, vim rau qhov tias txoj yog toog no yeej yog txoj yog toog tseeb tseeb uas yeej muaj tiav hauv phau Vaj Lug Kub Bible ntawd li Tswv Suaj sam fwm tseg no, ok. Ces yog li ntawd kuv yuav piav kuv txoj yog toog no na, ok. Ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws hais tias nws ua yog toog pom Tswv Yawhauv Suaj los nyob rau tom txoj plawv kev, ib yam li tias muaj txoj kev tsheb loj ntawd tab sis muaj ib txoj kev nkag los hauv peb lub tsev na yom, ces muaj ib txoj kev nkag los muaj ib xois ntawd nws nkag los hauv peb lub tsev no. Ces yog li ntawd nws pom Tswv Yawhauv Suaj sawv tom plawv kev, hnaiv ces khaub ncaws dawb dawb yom, ces yog li ntawd nws thiab kuv tus ntxhais hlob nkawd tseem sawv nraum zoov na, sawv nraum zoov ces nws pom Tswv Yawhauv Suaj sawv tom ntug kev ntawd, tom plawv kev ntawd ces nws hais rau kuv tus ntxhais hlob hais tias, Wb, koj sim mus noog Tswv Yawhauv Suaj saib koj puas tau mus saum ntuj no ces kuv tus wb tias, kuv tus ntxhais hlob hais tias, Kuv tsis mus, kuv ntshai ntshai Tswv Yawhauv Suaj kuv tsis mus. Ces kuv tus ntxhais yau tias, Kav tsij mus mas, mus noog Tswv Yawhauv Suaj saib koj puas tau mus saum teb chaws qaum ntuj no ces kuv tus ntxhais hlob nws tawv tsis dhau ces nws thiaj mus yom, ces nws mus noog Tswv Yawhauv Suaj ces Tswv Yawhauv Suaj hais rau nws hais tias, vim yog nws noj noj nqaij npua no na, nws noj noj nqaij npua thiab nws mus xav ob koob tshuaj vav xis lawm no. Ces yog li ntawd Tswv Yawhauv Suaj hais tias nws tsis tau mus no, hais li ntawd yom, nws tsis tau mus, nws tau mus hauv ntuj tawg xwb no rau nws ces ua cas nws rov qab los rau ntawm kuv lub tsev no ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm thiab kuv tus ntxhais hlob nkawd mas nkawd nyob pem Naj Npab xwb yom. Ces kuv tus ntxhais hlob los ces nws hais rau kuv tus nkauj ntxawm hais tias, kuv muaj peb tug me nyuam ne, yog peb tug ntxhais, ces nws hais rau kuv tus me nyuam tias, tus nkauj ntxawm tias, Txiv Hauv Suaj tias kuv noj noj nqaij npua thiab kuv mus xav vaccine ne kuv tsis tau mus no. Es yog li ntawd koj pais noog seb koj puas tau mus thiab no ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws thiaj li mus txog tom txiv Hauv Suaj ces nws mus noog txiv Hauv Suaj ces txiv Hauv Suaj hais rau nws hais tias nws yog ib tug me nyuam uas ib yam li hais tias nws txo txo hwj chim, nws tsis kam hais, nws tais tais caus ntawd na yom. Ces yog li ntawd txiv Hauv Suaj hais rau nws hais tias nws yog ib tug me nyuam mloog lus, ib tug me nyuam mloog lus thiab nws hwm ntshai a npaj thiab nws ntseeg kuv leej txiv hauv txiv Hauv Suaj, nws paub a npaj txoj kev cai txoj kev ntseeg thiab nws hwm nws cov phooj ywg heev li. Nws nyo nws cov muj khub nws cov phooj ywg xwb. Ces yog li ntawd muaj tej thaum nws cov phooj ywg kuj ua rau nws raug mob thiab. Tab txawm li ntawd los nws twb ntseeg kuv leej txiv hauv vam txiv Hauv Suaj, ces txiv Hauv Suaj coj nws mus nyob rau saum teb chaws qaum ntuj no na. Ces yog li ntawd nws tsis tau mus xav vaccine, nws nyuam qhuav muaj 8 xyoo xwb nws tsis mus xav vaccine, ces peb tsev neeg peb tsis mus xav vaccine li yom. Ces tus ntxhais hlob ntawd mas tos nws mus xav vaccine los nws mus nrog peb niam pog txiv yawg nyob tom Pas Ntses, ces peb tsev neeg yeej mus xav tas lawm, tsuas yog tshuav kuv tsev neeg, kuv ntseeg kuv leej txiv hauv vam txiv Hauv Suaj, ces peb cov ntseeg kuj hais tias muaj cov xib hwb, cov xib hwb ntawd ib yam li yog Amelikas tej na yom, lawv tias ceeb toom hais tias vaccine ntawd nws tsis yog dab tsi, nws yog Xatas lub cim xwb no, ces kuv tsev neeg kuj tsis mus xav. Ces yog li ntawd kuv tus nkauj ntxawm nws tsis tau mus xav, ces nws mus ntseeg, nws pais rau ntawm txiv Hauv Suaj, ces txiv Hauv Suaj hais tias nws hlub nws cov phooj ywg thiab nws txo hwj chim, nws ntshai lawv, ces tej thaum nws raug mob. Tab txawm li ntawd los nws ntseeg kuv leej txiv hauv vam txiv Hauv Suaj, ces kuv txiv coj nws mus nyob rau saum teb chaws qaum ntuj. Ces yog li ntawd thiaj muaj ib tug tim tswv yog ib tug poj niam zoo zoo nkauj yom, los coj kuv tus me nyuam ntawd pais lawm no na, nws hais na. Ces dhau qhov ntawd ces mas yog kuv tus txiv yom, kuv tus txiv ces kuv tus txiv mam li tawm tom tsev tuaj mus txog rau ntawm txiv Hauv Suaj thiab. Ces nws mus txog tod ces nws tseem hais rau txiv Hauv Suaj tias, nws hais lus Nplog noog txiv Hauv Suaj tias, caub meej phais no rau txiv Hauv Suaj na yom. Ces txiv Hauv Suaj tias, qhuaib pes nce Hauv Suaj, qhuaib pes nce Suaj no na, qhuaib pes nce Suaj no. Ces kuv tus txiv tseem hais tias, caub meej nce Xu no rau txiv Hauv Suaj yom. Ces yog li ntawd txiv Hauv Suaj thiaj li chim, ces txiv Hauv Suaj thiaj li txiav txim rau kuv tus txiv mus ntuj tawg no na. Ces nws tsis tau mus nrog txiv Hauv Suaj nyob vim rau qhov nyob rau saum kuv lub neej no los kuv tus txiv ntawd nws twb tsis kam ntseeg txiv Hauv Suaj ne yom, nws twb tsis muaj kev ntseeg, nws twb tsis ntseeg, tsuas yog kuv ntseeg thiab kuv peb tug me nyuam ntseeg xwb. Ces yog li ntawd txiv Hauv Suaj txiav txim rau nws mus hauv ntuj tawg vim rau qhov nws txob thuam txiv Hauv Suaj lub npe, nws tias txiv Hauv Suaj yog Yexus xwb no, ces txiv Hauv Suaj chim, txiv Hauv Suaj tsis txaus siab rau nws cov lus txob thuam ntawd, txiv Hauv Suaj pom zoo rau nws mus hauv ntuj tawg. Ces yog li ntawd dhau qhov ntawd lawm ces ua cas no tseem muaj ob tug tim tswv no na, kuv tus ntxhais hais, muaj ob tug tim tswv ntawd mas yog ib tug poj niam ib tug yog txiv neej, mas nws hais tias lawv tej tes taw mas ntug ntug, tes taw loj loj thiab lawv siab siab yom. Ces yog li ntawd txiv Hauv Suaj tseem xaj nkaus ob tug tim tswv ntawd los coj kuv thiab kuv tus ntxhais nrab wb mus rau ntawm txiv Hauv Suaj. Ces yog li ntawd ob tug tim tswv ntawd los coj wb tab sis wb tsis paub dab tsi li na yom, wb tsis paub lab dab tsi li, wb tsis kam mus, tab sis mas ob tug tim tswv ntawd ces tus poj niam ces nws loj loj siab siab ces ntshe kuv tus ntxhais txij nws lub duav los xyov puas txij lub duav thiab no na, ntshe txij li es ntawm yus qhov es xab phoj ntawd xwb yom. Ces no tus tim tswv poj niam ntawd txawm los tsaws hlo kuv tus ntxhais mus lawm, ho tus tim tswv txiv neej ntawd mas nws los ces nws los nqa hlo kuv ces nws tseem muab nws txhais tes los nqa hlo kuv pob tw thiab nws muab nws txhais tes ntawd tsaws kiag kuv lub tsho nqa mus lawm ces ua cas coj wb mus lias thaum no na yom, peb mus lias thaum es yuav mus saum ntuj no, ok. Ces no Tswv Yawm Hauv Suaj hais rau Tswv Hauv Suaj hais rau kuv tus ntxhais hais tias, kuv tus ntxhais nrab ntawd mas nws siab luv heev thiab nws nyaum heev no na. Rau qhov saum no mas nws yeej zoo ntawd tiag tiag li os. Sab ntsuj plig yog toog ntawd, Tswv Hauv Suaj hais rau kuv tus ntxhais nrab tias nws mas nws nyaum heev, nws siab luv heev, tab Tab sis yog vim nws ntseeg Tswv Hauv Suaj ces Tswv Suaj coj nws mus saum ntuj thiab no na yom, ces Tswv Suaj hais li ntawd rau nws. Ces yog li ntawd txog kuv thib ces Tswv Suaj hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug ntseeg Tswv Hauv Suaj thiab paub nws cov kev cai, thiab kuv ntseeg Tswv Hauv Suaj kuv paub txoj kev ntseeg ntawd tshaj kuv cov me nyuam no na. Ces yog li ntawd kuv thiaj tau mus saum teb chaws qaum ntuj thiab no. Ces yog li ntawd dhau qhov ntawd lawm ces kuv muaj ib tug niam ntxawm ntawd nws muaj ob tug me nyuam thiab yom, ces yog li ntawd nws tus me nyuam hlob ntawd mas kuj muaj txoj kev ntseeg Tswv Hauv Suaj me ntsis thiab, rau qhov kuv ob tug me nyuam tus nrab thiab tus yau ntawd mus qhia txoj moo zoo rau kuv tus niam ntxawm ob tug me nyuam yog ob tug tub ntawd ces tus yau mas nws tseem yau heev, nws muaj hnub nyoog 6 xyoo xwb ces nws tsis paub dab tsi ces nws tsis tau ntseeg Tswv Hauv Suaj, tab sis mas tus hlob ntawd ces nws muaj hnub nyoog 8 xyoo ib yam li kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ces ob tug ntawd nkawd yog ib phaum me nyuam loj hlob na yom, ces yog li ntawd tus ntawd kuj paub txoj kev ntseeg thiab ces kuv tus ob tug me nyuam mus qhia txoj moo zoo rau ces peb cov ntseeg Tswv Hauv Suaj no mas peb tsis noj nqaij npuas ne yom, ces uas mus qhia txoj moo zoo rau ces tus me nyuam ntawd, kuv tus kwv ntawd tus me nyuam hlob ntawd nws kuj paub ntshai Tswv Hauv Suaj thiab nws kuj muaj kev ntseeg me ntsis thiab ces tej thaum lawv mus tom pas ntses mus nrog peb niam lawv nyob es lawv noj noj nqaij npuas ntawd los no nws hais rau kuv tus ntxhais nrab hais tias thiab tus ntxhais yau hais tias noj noj nqaij npuas es tsam ib ntsis Tswv Suaj tsis yuav es kom lawv lees txim rau Tswv Hauv Suaj rau lawv pheej mus noj tej nqaij npuas ntawd no ces tus ntawd kuj muaj kev ntseeg me me thiab ces ua cas tom qab wb tag ntawd ces kuv tus niam ntxawm ntawd tus tub hlob tseem tuaj cuag Tswv Hauv Suaj ces Tswv Hauv Suaj tias nws kuj muaj kev ntseeg me ntsis thiab. Es yog li ntawd cia Tswv Hauv Suaj xav seb Tswv Hauv Suaj puas cia nws mus saum ntuj no na. Ces Tswv Hauv Suaj xav xav ib pliag ces Tswv Hauv Suaj thiaj tias nws muaj kev ntseeg me ntsis ces Tswv Hauv Suaj mam li cia nws mus ntsib nws cov phooj ywg saum teb chaws qaum ntuj, pub me ntsis sij hawm rau nws mus ntsib lawv. Hais li ntawd rau kuv tus niam ntxawm ntawd tus tub hlob yom, ces yog li ntawd hais rau kuv tus niam ntxawm tus tub nrab hais tias tus ntawd mas nws tsis ntseeg Tswv Hauv Suaj thiab nws noj noj nqaij npuas ces Tswv Hauv Suaj tsis coj mus no na, Tswv Hauv Suaj tsis coj mus, Tswv Hauv Suaj txiav txim mus rau hauv ntuj tawg xwb no yom. Ces yog li ntawd dhau qhov ntawd lawm ces ho pom kuv ib tug ntseeg yog kuv ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Amelikas yom, nws yog tais hnub thiab tus no mas yog tus coj peb txoj kev pe hawm thiab nws yog ib tug paub kuv txiv Yehauvas tej kev cai, nws muab kuv txiv txoj lus zais npog coj tuaj ceeb toom tuaj qhia peb cov ntseeg kawm thiab coj tshaj tawm rau hauv YouTube. Ces yog li ntawd kuj pom txog kuv tus niam tais no thiab ces tus viv ncaus no thiab ces pom txog tus niam tais hnub no ces Tswv Hauv Suaj kuj hais rau kuv tus niam tais hnub tias nws yog ib tug ntxhais uas hwm ntshai kuv txiv Yehauvas Tswv Hauv Suaj, thiab nws paub kuv txiv Yehauvas Tswv Hauv Suaj cov kev cai thiab nws coj kuv txiv Yehauvas cov kev cai, thiab tsis tag li ntawd los yog vim kuv txiv txoj kev hlub, es nws hlub kuv txiv Yehauvas Tswv Hauv Suaj heev thiab nws hlub peb, nws hlub cov ntseeg heev no los mas. Ces yog li ntawd kuv txiv Yehauvas Tswv Hauv Suaj coj nws mus saum teb chaws qaum ntuj thiab no na yom. Ces yog li ntawd thiaj muaj ib tug tim tswv yog ib tug poj niam ntawd los coj kuv tus niam tais ntawd ces nws tseem cev nws ob txhais tes, tus tim tswv ntawd nws cev nws ob txhais tes tom qhov tso ntawd los puag nkaus kuv tus niam tais hnub ntawd, coj nws ya nrog huab nrog cua mus thiab no na yom. Ces yog li ntawd Tswv Hauv Suaj kuj tau sam fwm tseg rau kuv tus txiv los mus rau kuv tus ntxhais hlob, los mus nrog kuv tus niam ntxawm ob tug me nyuam, lawv plaub tug no hais tias Tswv Hauv Suaj tseem pub lub sij hawm ntxiv rau lawv. Yog zaum thib ob no Tswv Hauv Suaj rov qab los hauv lub ntiaj teb no, es kom lawv tig siab tig ntsws los lees lawv tej kev txhoj kev txhaum ntawm Tswv Hauv Suaj lub xub ntiag, los lees txim rau Tswv Hauv Suaj, Tswv Hauv Suaj zam lawv lub txim, es kom lawv los ntseeg Tswv Hauv Suaj thiab los coj Tswv Hauv Suaj cov kev cai no na yom. Es yog li ntawd Tswv Hauv Suaj los zaum thib ob no Tswv Hauv Suaj mam coj lawv pais no na, mam coj lawv mus nrog Tswv Hauv Suaj nyob saum teb chaws qaum ntuj no. Ces yog li ntawd Tswv Hauv Suaj hais li ntawd tag yom, ces yog li ntawd kuv rov qab los piav txog ntawm qhov hais tias thaum cov tim tswv ntawd coj peb mus es mus liaj thiaum ntawd tag no ces no cov tim tswv ntawd tseem coj kuv tus ntxhais nrab, kuv tus ntxhais yau thiab kuv peb mus txog rau ib chav tsev. Ces yog li ntawd chav tsev ntawd mas nws muaj khau, muaj cov moos kum na yom, muaj lub kaus mom ntawd na, muaj cov kaus mom ntawd thiab muaj cov tsoos tsho nyob rau chav tsev ntawd. Ces yog li ntawd cov tim tswv ntawd tseem coj peb mus txog rau, peb peb niam tub mus txog rau chav tsev ntawd ces kuv tus nkauj ntxawm ces nws kuj tsis xaiv li, nws cia li mus khaws nkaus ib ce khaub ncaws dawb dawb rau nws hnav xwb yom. Ces nws khaws nkaus li ntawd ces nws tau ib lub kaus mom paj thiab txhais khau no. Ces kuv tus ntxhais nrab ces nws pheej xaiv xaiv yom, nws pheej xaiv xaiv rau qhov tias cov khaub ncaws ntawd muaj ntau ntau ces nws pheej xaiv pheej xaiv pheej xaiv, nws tseem xaiv, nws tseem xaiv ntev, ho kuv ces kuv tsis xaiv yom. Ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm nws hais tias kuv mus khaws tau ib ce khaub ncaws dawb dawb los hnav es cov khaub ncaws dawb dawb ntawd muaj ib co daus ib co hnub qub los rau yom, thiab kuv mus khaws tau ib txhais khau zoo nkaus cov khau noj tshoob thiab kuv mus khaws tau ib lub kaus mom paj los khwb saum kuv taub hau. Ces yog li ntawd nws tias tom qab uas peb hloov cov tsoos tsho ntawd tag nrho ces peb cia li ploj ntshis hauv lub ntiaj teb no mus lawm no na yom. Peb ploj ntshis hauv lub ntiaj teb no ces peb ya mus txog puag saum ib nta ntuj ces mus txog saum cov huab cov cua, peb pheej pom saum ntuj ntsuab cov huab cov cua dub dub, ces cov dawb dawb no ces peb dhau plaws qhov ntawd rau puag saud yom. Ces yog li ntawd mas nws hais tias thaum peb mus ntawd mas cov tim tswv nqa peb mus no, ces thaum peb mus txog rau saum dhau plaws lub ntuj ntsuab ntawm cov huab dub huab dawb ntawd rau saud lawm ces ua cas tseem muaj ib txoj ciaj ciam na yom, muaj ib tug ciaj ciam yog ib txoj xov liab liab ntawd nws los thaiv lub ntiaj teb no mus rau saum lub ntuj no na. Txoj ciaj ciam ntawd yog txoj xim liab no ces tseem hnov ib lub suab hais ntawm tus ciaj ciam uas yog txoj xov liab liab ntawd hais tuaj rau cov tim tswv es nqa peb mus ntawd hais tias txhua tus tib neeg uas ntseeg Tswv Hauv Suaj mas los txog ntawm tus ciaj ciam ntawd yuav tsum tsaug zog kom tag thiaj mus tau rau saum teb chaws qaum ntuj yom. Yog hais tias los txog rau tus ciaj ciam ntawd tsis tsaug zog no ces mus tsis tau rau saum teb chaws qaum ntuj no na. Ces yog li ntawd lub suab ntawd tseem hais lus tuaj rau ntawm tus ciaj ciam ntawd tuaj rau cov tim tswv tag ces yog li ntawd dhau qhov ntawd ces no kuv tus nkauj ntxawm hais tias pom peb taug ib txoj kev. Ces yog li ntawd cov tib neeg los mus rau lub teb chaws ntawd mas los coob heev na yom, los coob heev li. Ces nws pom sawv daws los mus rau txoj kev ntawd los mus ces pom Tswv Hauv Suaj nyob rau ntawm ib sab ntug kev ntawd, ces zoo nkaus li es Tswv Hauv Suaj nws cev nws ob txhais tes na yom, es tsa zoo nkaus li cov es ib yam li hauv ntiaj teb no tib neeg lawv ua tshoob ua kos tej yus mus txais tos qhua es ntawm rooj tshoob rooj kos na yom, es yog yus muaj qhua tuaj no ces yus caw yus ob txhais tes kom lawv mus zaum rooj zaum tog na yom. Ces yog li ntawd kuv tus ntxhais tias nws pom Tswv Hauv Suaj caw li ntawd kom sawv daws nkag mus hauv lub nroog. Ces ua cas thaum ntawd nws mus thiab kuv mus thiab, lub sij hawm ntawd nws muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Xa Kob no yom, sab ntsuj plig ntawd na nws cas tias nws muaj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Xa Kob no ces ua cas peb mus txog ntawm Tswv Hauv Suaj txoj kev ntawd, Tswv Hauv Suaj sawv ntawm ntug kev ntawd muab txhais tes caw kom peb nkag mus rau hauv lub nroog no ces ua cas nws tseem pom no, nws mas nws tsis paub nkag mus rau hauv lub nroog ces nws saib mus rau Tswv Hauv Suaj ces tseem muaj ib tug tim tswv taw tes rau kuv tus ntxhais hais tias kom kuv tus ntxhais ntawd nws ntsia mus tom Tswv Hauv Suaj es nws thiaj paub nkag mus hauv lub nroog. Ces yog li ntawd kuv tus ntxhais nrab ntawd nws ntsia tus tim tswv, tus tim tswv taw tes kom nws ntsia ntawm Tswv Hauv Suaj kom nws nkag mus hauv lub nroog ces nws thiaj ntsia li ntawd. Ces nws hais tias kuv ces kuv yeej paub paub txog kuv txiv hauj vam Tswv Hauv Suaj ces kuv twb tsis saib li, vim rau qhov kuv paub Tswv Hauv Suaj lub npe zoo ces kuv cia li mus kuv xwb no nws hais ces nws thiaj tig saib los rau tom nws nrab qaum tom qab no tseem tshuav ib co tib neeg lawv qab los coob coob rau txoj kev ntawd ces nws tus phooj ywg Xa Kob lawv nws qab. Ces dhau ntawd ces ho muaj ib co ntseeg taug txoj kev lawv mus rau ntawm Tswv Hauv Suaj tab sis mas cov tib neeg ntawd lawv tsis los ncaj qha rau ntawm Tswv Hauv Suaj, lawv pheej lem lem rau sab xis sab laug zoo nkaus lawv pheej yuam yuam kev no na yom, lawv pheej tsis los mus zoo zoo ho lawv pheej tig rau sab laug sab xis ces Tswv Hauv Suaj txawm sam fwm rau tus tub txib tus tim tswv tias kom tus tim tswv ntawd mus coj cov tib neeg ntawd taug kev ncaj qha los mus ntawm tsev hauv suaj no tab sis mas cov tib neeg ntawd pheej yuav yuam kev rau sab xis sab laug pheej tsis los zoo ces tus tim tswv ntawd thiaj li mus xa ib leeg ib mus khauj rau cov tib neeg ntawd cov hauv pliaj no, kuv tus ntxhais hais os. Ces nws thiaj tias dhau qhov ntawd ces ua cas nws saib rau ntawm tswv suaj mas nws hais tswv suaj sawv ntawm txoj kev ntawd mas tswv suaj sawv ntawm sab xis, tab mas nws saib rau ntawm sab laug ntawd ua cas pom es nim no ib phau vaj lug kub na yom, pom ib phau vaj lug kub loj loj dawb paug nyob ntawd ces ua cas tseem pom tus luaj hav kho dej na, tus ntsuj plig na yog tus nquab dawb dawb na. Ces ua cas tus nquab ntawd nws muab nws txhais ko taw rhaab xwb ces ua cas phau vaj lug kub ntawd mas kuv tus ntxhais hais tias nws pom yog ib phau vaj lug kub uas huv huv dag zog no na, npam hais tias xab xab aj no nws hais na, hais lus Nplog tias xab xab aj, nws tias phau vaj lug kub ntawd mas dawb huv heev. Ces pom tus nquab ntawd nws muab nws txhais ko taw mus rheeb rheeb ces phau vaj lug kub ntawd nthuav nthuav. Ces nws pom tus nquab ntawd dawb dawb zoo zoo nkauj ces nws hais kuv tias me, es tus dawb dawb ntawd yog dab tsi, yog dab tsi no ces kuv tias ub, tus ntawd yog Vaj Ntsuj Plig os. Kuv tseem qhia li ntawd rau kuv tus ntxhais ces nws tias ub los no ces nws tias ub, tus Vaj Ntsuj Plig ntawd zoo nkauj kawg li. Ces tus Vaj Ntsuj Plig hnov ces tus Vaj Ntsuj Plig thiaj tias ua tsaug no rau kuv tus ntxhais na yom. Ces dhau qhov ntawd ces kuv tus ntxhais thiaj tias muaj ib tug tim tswv yog tus txiv neej ntawd, nws los nqa phau vaj lug kub ntawd mus rau ntawm tswv suaj lub xub ntiag. Ces pom tswv suaj zaum ib lub rooj no, pom tswv suaj zaum ib lub rooj txiav txim ces tus tub txib ntawd tseem nqa phau ntawv ntawd coj mus tso ntawm tswv suaj lub xub ntiag ces ua cas phau ntawv ntawd tswv suaj yeej tsis nthuav li no no, tswv suaj yeej tsis muab tes nthuav li tab sis mas nws nthuav tsuag tsuag nthuav tsuag tsuag ntawm tswv suaj lub xub ntiag xwb. Ces tswv suaj tsuas yog muab tswv suaj lub qhov muag mus saib saib phau ntawv ntawd xwb, tswv suaj yeej tsis muab tes mus nthuav tab sis phau vaj lug kub ntawd nws nthuav nthuav nws ees na yom, nws nthuav ib nplooj ib nplooj dhau ib nplooj nws nthuav nws. Ces yog li ntawd kuv tus me nyuam thiaj nug tswv suaj tias ua cas tswv suaj ho tsis muab txhais tes mus nthuav li, es yog li ntawd es cas nws ho nthuav nthuav phau ntawv ntawd nws ho nthuav nthuav nws ees xwb. Ces tswv suaj thiaj li hais rau kuv tus me ntxhais hais tias nws yuav tshuaj xyuas cov tib neeg uas seb ntseeg tswv hauv suaj ntawd yuav nkag mus hauv lub nroog ntawd seb lawv puas muaj npe nyob rau hauv phau ntawv ntawd no na. Ces txhais tau hais tias thaum peb txog lub sij hawm kawg tswv suaj los coj cov ntseeg mus ntawd mas tswv suaj tsuas coj tus tib neeg uas muaj npe nyob hauv nws phau ntawv muaj txoj sia, nws muab zwm cia nws phau ntawv muaj txoj sia nkag mus hauv nws lub nroog os. Nws yeej yuav tshuaj xyuas li ntawd nkag mus hauv nws lub nroog os. Ces thiaj pub rau kuv tus ntxhais pom li ntawd hais tias tswv suaj tshuaj xyuas seb cov ntseeg tswv hauv suaj puas muaj npe nyob rau hauv phau ntawv ntawd xwb. Ces dhau qhov ntawd ces no nws thiaj li hais tias kuv thiab kuv tus me nyuam ntawd thiab kuv tus ntxhais nrab peb thiab nws tus phooj ywg Xav Kob peb nkag mus rau hauv lub nroog. Hauv lub nroog ntawd mas muaj paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab, muaj txiv hmab txiv ntoo, txi nrwg niab ncw ncw na yom. Ces yog li ntawd nws kuj mus pom ib co ntseeg nyob hauv coob coob thiab. Ces yog ib co me nyuam yaus thiab muaj cov, nws hais tias me os, pom koj cov ntseeg nyob hauv thiab no yom. Ces yog li ntawd nws mus pom tus loj tus me sawv daws nyob rau hauv. Ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd mas nws pom kuv tus niam ntxawm tus tub uas kuv hais pas tas ntawd, tus muaj txoj kev ntseeg me ntsis, tus tub hlob ntawd kuj tau mus ntsib kuv tus ntxhais nrab thiab kuv tus ntxhais yau ob tug nyob rau hauv lub vaj Eden ntawd, kuj tau mus nrog ob tug ua si ib pliag xwb tab sis mas tswv suaj tsis pub nyob yom, tswv suaj tsuas pub mus ntsib nkawd rau qhov lawv yog phooj ywg, ces mus ntsib nkawd ib pliag xwb. Ces tswv suaj twb sam hwm tias tswv suaj los zaum thib ob es kom lawv, kuv tus txiv thiab kuv tus ntxhais hlob thiab kuv tus kwv ob tug me nyuam ntawd lawv tig siab tig ntsws los ntseeg tswv suaj tso. Tswv suaj los zaum thib ob no es kom lawv los ntseeg tswv suaj los coj tswv suaj cov kev cai, tswv suaj los tswv suaj mam coj lawv mus no yom. Ces li ntawd tus kwv ntawd tus me nyuam ntawd thiaj tau ntsib kuv tus me nyuam, ob tug me nyuam ntawd ib pliag saum lub vaj Eden ntawd xwb, lub vaj paj ntawd xwb ces no kuv tus me nyuam hais mas nws hais no, nws tias me os, lub teb chaws tswv suaj coj peb mus nyob lub vaj ntawd mas tswv suaj ua ib co vuas na yom, zoo nkaus li nws ua ib co vuas ib lub hwv yeej, cov iav uas xaim xaim na yom, ib yam cov iav zoo nkaus cov iav dej, Tab sis mas nws yog cov iav, cov iav xaim xaim ntawd Tswv Suab ua cov ntawd roos rau saum lub ntuj ntawd mas lub ntuj ntawd nyob tau huv si ho tshav ntuj nrig no na yom, tshav ntuj nrig tab sis mas nws tsis kub kub li hauv ntiaj teb no no na yom. Nws tshav ntuj nrig li thaum 12 moos tav su lub hnub huv huv ntawd ces nws hais tias no Tswv Suab ua lub hwv yeej ntawd xauv roos rau saum cov vuas vov saum nruab ntug ntawd ces yog li ntawd nyob hauv lub teb chaws ntawd mas huab cua txias zias ho xis nyob kawg li, nws hais li ntawd. Ces yog li ntawd thaum ntawd ces ua cas pom ob tug tim tswv ntawd nqa kuv thiab kuv tus ntxhais hlob wb mus pw rau ntawm cov nyom no na yom, ces wb mus txog saum teb chaws qaum ntuj wb tseem tsaug tsaug zog no, wb twb tsis tau tsim wb tseem tsaug tsaug zog ces no thiaj li pom kuv tus niam tais hnub ntawd yog ib tug niam tsev ib tug pawg ntseeg ntawd yog kuv cov ntseeg ces ua cas tais hnub thiaj li los rau ntawd kuv ces nws kuj tsis paub tias kuv yog leej twg tab sis kuv tseem tsaug zog thiab kuv tus ntxhais yau, tus ntxhais nrab wb tseem tsaug zog yom, ces tus yau mas nws twb tsim lawm tab sis mas tus nrab thiab kuv ces ob tug tim tswv nyuam qhuav nqa wb los pw ntawm cov nyom ntawd wb tseem tsaug tsaug zog no wb tsis tau tsim ces tseem muaj ib lub suab hais tias txhua tus tib neeg uas los hauv ntiaj teb no mus txog rau saum npaj lub nkoj Eden lub vaj paj ntawd mas yuav tsum yog muaj ib tug tib neeg los tsa yus mas yus thiaj tsim thiab no na yom, yog tsis li ces yus tsis tsim li thiab no na. Ces kuv twb piav tias pas tas thaum peb mus txog saum ib nta ntuj es lub ntiaj teb thiab lub ntuj no nws yog kis nruab nrab muaj tus ciaj ciam ntawd yom, ces cov tim tswv twb muaj ib lub suab hais ntawm txoj lus ntawd tuaj mus rau cov tim tswv nqa peb tias txhua tus uas ntseeg Tswv Yauj Suaj mas los txog rau ntawd mas yuav tsum tsaug zog, yog tsis tsaug zog ces mus tsis txog npaj lub teb chaws saum qaum ntuj yom. Ces yog li ntawd thaum wb twb mus txog saud ces wb tseem tsaug tsaug zog no na yom, ces no kuv tus niam tais ntawd nws thiaj los diaj diaj kuv yom, thiaj los diaj diaj kuv tias Xij sawv, Xij sawv no na yom, ces nws diaj diaj kuv ob peb zaug ces kuv thiaj li tsim los. Ces kuv tus ntxhais thiaj tsim los, ces yog li ntawd kuv tus ntxhais thiab kuv tus ntxhais nrab thiab ntxhais yau ntawd mas nws mus nrog ib co me nyuam yaus ua si rau saud mas cov nyuam yaus ntawd hais tias nkawd puas paub Tswv Hauj Suaj, ces nkawd tias nkawd paub. Ces cov me nyuam yaus ntawd nug tias nkawd puas ntseeg Tswv Hauj Suaj no, ces nkawd tias nkawd ntseeg no, ces lawv mus ua si lawm yom. Ces ua cas kuv thiab kuv tus niam tais wb sawv los, kuv sawv los ces kuv tus niam tais los tsa tau kuv sawv los ces kuv thiab kuv tus niam tais wb tseem mus thov hawm pe hawm peb leej txiv Vajtswv Suaj no na yom, ces wb tseem mus koom siab thov Vajtswv ntuj no na, ces nws hais li ntawd yom, ces nws thiaj tsim los yom, nws thiaj tsim los ces nws zoo siab tshaj plaws li ces nws thiaj los qhia tej no rau kuv yom, ces kuv thiaj muab kaw tas li pas tab kuv hais ntawd tab kuv kaw tag ces kuv ho tsis muaj xev yom, ces kuv kaw tas kuv cia mus nyem rau lub play lub mus mloog ces kuv mloog tag ces kuv tsis muaj xev ces thaum ntawd kuv xav tias ntshe kuv twb muaj xev tab sis mas kuv los saib na kuv tsis muaj xev yom, ces yog li ntawd kuv los kaw zaum thib ob los nws hais ua tab ua tauv lawm xwb yom, ces yog li ntawd nws nco tsis meej li xub thawj nws hais tsis muaj hauv paus hauv ntsis lawm, ces yog li ntawd kuv thiaj tsis muab tso rau hauv YouTube no. Tab sis kuv yog nws niam kuv cev nws cov lus no yog kuv txiv hauj Vajtswv Suaj txoj kev hlub txoj koob hmoov muab qhia rau peb haiv Hmoob hais tias lub sij hawm rau lub ntiaj teb no twb yuav tag thiab yuav kawg mus lawm, yog li ntawd txoj kev hlub txoj kev cawm dim no txhua tus uas ntseeg Vajtswv lawm ces sawv daws yeej paub hais tias ze lub sij hawm Tswv Suaj rov qab los, thiab Tswv Suaj yuav rov qab los coj cov ntseeg mus nrog Tswv Suaj nyob. Ces txhua tus uas nws tu nws txoj kev ntseeg txhij lawm yom, ces nws yuav tau cev tsoos tsho ntawd hnav thiab tau mus nrog npaj nyob. Es Tswv Suaj nws yog tus tswv yug yaj, nws yog lub qhov rooj nkuaj yaj, txhua tus uas los ntseeg nws los ntawm nws mus thiaj mus tau rau kuv txiv lub teb chaws. Ces yog li ntawd txoj yog toog no kuv tsuas muab qhia li no rau peb xwb. Ces kuv yuav los nyeem hauv Vaj Lug Kub ob peb nqe lus ua lus pov thawj lus tim khawv txhawb rau kuv tus me nyuam txoj yog toog txoj npau suav no na, ok. Ces nej tos me ntsis yom, nej tos me ntsis es kuv mus nthuav Av Npaj txoj lus tso, Av Npaj txoj lus phau Vaj Lug Kub mas nws yeej hais tiav li txoj yog toog no yom. Ces uas kuv hais rau peb haiv Hmoob hais tias tej no nws tsis yog hais tias yus tus me nyuam ntawd nws lam tau lam hais yom. Yeej yog nws tau txais kuv leej txiv hauj Vam Tswv Suaj tus ntsuj plig nws thiaj txawj hais tej lus muaj hauv paus hauv ntsis thiab muaj chaw txawb chaw rau no yom. Ces kuv yuav los twm ntawm es kuv txiv hauj Vam Tswv Suaj txoj lus nyob rau tom Yau Eem yom. Yau Eem ntawd mas nws yog ib tug cev lus Thaum ub es Tswv Suaj tsis tau los yug ntawd nws yog ib tug cev lus, yog ib tug cev Vajtswv txoj lus, Vajtswv ntuj txoj lus yom, nyob tom Yau-ees ntawd. Ces kuv yuav los nyam nqe Vaj Lug Kub no txhawb rau kuv tus me nyuam ntawd na, nws 8 xyoo xwb tab sis ua cas nws ho hais tau tej no no na, ok. Ces kuv yuav los twm nqe Vaj Lug Kub no txhawb rau kuv tus me nyuam txoj yog toog ntawd na, ok. Nyob rau tom Yau-ees yog phau Vaj Lug Kub qub, tom Yau-ees tshooj 2 nqe 28 mus txog rau 29 ces peb leej txiv Yehauvas nws hais li no yom, nws hais tias, tom qab ntawd kuv yuav pub kuv tus ntsuj plig rau txhua leej neeg no na. Koj saib kuv txiv hais li ntawd ne, nws txoj lus na. Nej tej tub tej ntxhais yuav cev kuv tej lus no na. Tswv Suaj hais ntawd, kuv leej txiv Yehauvas nws txoj lus nws hais li ntawd, nej tej tub tej ntxhais yuav cev kuv tej lus no yom, nws yuav pub nws tus ntsuj plig rau txhua tus. Tsis hais peb tej tub tej ntxhais yuav cev nws tej lus no, nws yeej hais meej meej li ntawd ne yom. Nws hais tias cov neeg laus yuav ua npau suav, nej tej neeg hluas yuav ua yog toog no ne, nws yeej qhia meej meej li ntawd. Ces nws hais tias thaum txog tiam ntawd kuv yuav pub kuv tus ntsuj plig no na, nws hais tias thaum txog tiam ntawd nws yuav pub nws tus ntsuj plig no mas nws hais txog peb cov nyob tiam kawg no yom, kuv txiv yuav pub nws tus ntsuj plig ntawd rau peb tej tub tej ntxhais kom lawv paub cev kuv txiv tej lus, tsis hais tej neeg laus yuav ua npau suav, tej neeg hluas yuav ua yog toog huv tib si no ne, nws hais li ntawd ne. Thiab nws hais tias thaum txog tiam ntawd kuv yuav pub kuv tus ntsuj plig rau nej, rau tej tub mab tub qhe, tsis hais poj niam txiv neej huv tib si no na. Nws txoj lus no nws yeej hais meej meej na yom. Nws yeej hais meej meej hais tias nws yuav pub nws tus ntsuj plig rau kom peb tej tub tej ntxhais uas yog nws cov me nyuam ntawd txhua leej txhua tus txawj cev nws cov lus no los mas, tsis hais ua yog toog ua npau suav. Cov neeg laus yuav ua npau suav, cov neeg hluas yuav ua yog toog. Nws yuav pub nws tus ntsuj plig ntawd kom peb tej tub tej ntxhais txawj cev nws tej lus, lossis tej tub mab tub qhe tsis hais poj niam txiv neej huv tib si, nws yuav pub nws tus ntsuj plig rau sawv daws. Ces yog li ntawd lub sij hawm no peb nyob rau tiam kawg es Tswv Suaj yeej pub nws tus ntsuj plig ntawd rau peb tej me tub me nyuam, rau peb cov ntseeg, tsis hais peb cov ua niam ua txiv, tsis hais cov laus cov hluas, me nyuam yaus, nws pub nws tus ntsuj plig ib yam li es tus cev lus Yau-ees no twb tau sam fwm tseg nyob rau tom phau Vaj Lug Kub qub no lawm. Yog li ntawd yus tus me nyuam ntawd twb yog vim kuv txiv txoj koob hmoov txoj kev ntseeg los raug rau nws es kuv txiv thiaj qhib sab ntsuj plig rau nws thiaj cev tej yog toog zoo zoo no rau nws coj los qhia es tej lus no yeej yog lus tim khawv lus pov thawj, kuv muab coj los txhawb li ntawd rau kuv tus me nyuam nws txoj yog toog ntawm no yom. Ces kuj tseem tshuav thiab yom, kuj tseem tshuav, kuv yuav nyeem nws muaj ntau ntau tshooj cov sab me os. Thiab ntxiv tshooj 2. Ces yog li ntawd kuv los nyeem ib qho ntxiv nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 19 nqe 7 mus txog nqe 8 thiab. Tshwm Sim tshooj 19 nqe 7 mus txog nqe 8. Peb cia li zoo siab thiab qhuas tus Vajtswv uas muaj koob meej, rau qhov twb txog lub sij hawm tus me nyuam yaj ua tshoob, thiab tus nkauj nyab twb tu tau cev txhij lawm. Luag muab ib ce tsoos tsho ntaub mag dawb ci ci rau tus nkauj nyab hnav. Cev tsoos tsho ntaub mag dawb ntawd piv txog tej hauj lwm ncaj ncees uas Vajtswv ntuj haiv neeg niaj hnub ua no na. Ces yog li ntawd kuv muab txhawb rau hais tias Thaum peb peb niam tub peb mus txog rau chav tsev dawb huv ntawd peb tau mus hloov cov tsoos tsho ntawd na. Cov tsoos tsho ntawd piv txog peb cov ntseeg, txoj kev ntseeg nyob hauv ntiaj teb no peb tshaj av npaj txoj moo zoo ua av npaj tej dej tej num no. Ces lub sij hawm kawg ntawd Tswv Yauj Suaj yuav los coj sawv daws mus ua nws tus nkauj nyab na ne. Ok, ua nws tus nkauj nyab, ces nws thiaj li yuav muab cov tsoos tsho ntawd, nws twb ua nws cov ntseeg ntawd twb tu tau lub cev txhij thiaj twb dawb huv, ces kuv txiv yuav muab nws cov tsoos tsho ntaub maj ntawd rau nws cov nkauj nyab txhua tus hnav no. Ok, ces qhov no nws yeej muaj raws li ib yam li kuv hais nqe Vaj Lug Kub no mas ua lus tim khawv txog ntawm qhov txoj yog toog kuv tus ntxhais coj peb mus ntawd, peb mus hloov cov tsoos tsho yom, yog nqe thib ob ntawd. Ok, ces tseem tshuav ntxiv nyob rau ntawm nqe, qhov no ces yog qhov ib qho thiab kuv nthuav tau nyob rau ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 16 txog nqe 17. Ok, 1 Thexalaunikes, 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 16 txog nqe 17 hais li no thiab. Nws hais tias, thaum tus Tswv Yesuaj yuav los saum qaum ntuj los, sawv daws yuav hnov ib lub suab hu nrov nrov saum qaum ntuj, thiab yuav hnov tus thawj tub txib saum qaum ntuj lub suab hu, thiab yuav hnov Vajtswv ntuj lub raj lub suab nrov, ces cov neeg tuag lawm uas ntseeg Yauj Mexiyas yuav sawv hauv qhov tuag los no na. Tom qab ntawd Vajtswv ntuj yuav coj peb cov uas tseem ua neej nyob no nrog cov neeg tuag ntawd na yom ua ke, nrog huab nrog cua mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj no na. Peb yuav nrog tus Tswv nyob mus ib txhis li no na, ok. Ces txhais tau hais tias kuv muab ua lus pov thawj lus tim khawv txhab rau kuv tus ntxhais txoj yog toog thaum txog cov tim tswv los, cov tim tswv nqa peb txhua tus mus txog rau tus ciaj ciam ntawd yom. Yog li ntawd lub sij hawm yav tom ntej no, tsam thawj yav tom ntej no, Tswv Yauj yuav los saum ib nta ntuj los, nrog huab nrog cua ya los nrog nws cov tub txib tub khais mas laj coob kawg nkaus suav tsis txheeb lossis yog peb cov ntseeg, peb cov poj koob yawm txwv twb tau ncaim lub ntiaj teb no, tso lub ntiaj teb no tseg ntev ntev mus nrog kuv txiv Yehauvas Tswv Yauj nyob es Tswv Yauj yog neeg ntiaj teb tus tswv tus cawm seej yog neeg nqaij neeg tawv ces lub sij hawm Tswv Yauj rov qab los tswj kav lub ntiaj teb no ces yuav cov ntseeg rov qab nrog nws los. Mas qhov no mas ib yam cov tim tswv tshuab raj tshuab ke ntawd, yog av npaj xya tus tub txib mas laj na yom, ib tug thawj tim tswv ntawd yuav tshuab raj tshuab ke tej zaum yog tim tswv Michael yom, ces tim tswv Michael tshuab ces ua Tswv Yauj yuav los thiab nws yuav los coj cov tib neeg uas ntseeg peb leej txiv Yehauvas Tswv Yauj thiab coj av npaj txoj kev cai ntev ntev puag tiam puag thaum Adas Evas tiam puag thaum chiv keeb tiam peb cov poj koob yawm txwv cov cev uas raug muab coj mus pw tsaug zog hauv lub qhov ntxa ntawd puag tiam ntawd los txog rau tiam kawg no yog av npaj Tswv Yauj yuav los ces Tswv Yauj los tsa cov ntseeg ntawd tag nrho sawv ua ntej yog thawj cov xub sawv ua ntej los ces Tswv Yauj mam li los coj peb cov ntseeg Tswv Yauj nyob rau tiam kawg peb tseem ua neej nyob no nws yuav muab peb cia li hloov lub cev hlo plhis plho ua lub cev tshiab yom, ces Tswv Yauj coj peb cov tseem ua neej nyob no nrog rau cov poj koob yawm txwv twb tau ncaim lub ntiaj teb ntev ntev Tswv Yauj los Tswv Yauj xub tsa lawv ua ntej ntawd Tswv Yauj mam coj peb cov tseem ua neej nyob no nrog lawv ua ke nrog huab nrog cua mus ntsib tus Tswv saum ib nta ntuj no na, ok. Ces kuv muab txhawb rau qhov uas thaum cov tim tswv coj peb cov niam tub ya mus txog rau saum tus ciaj ciam cais tawm ntawm lub ntiaj teb thiab av npaj lub teb chaws qaum ntuj yom. Yog li ntawd peb tsis xav maj yuav to taub txog kuv txiv txoj kev txawj ntse lawm vim rau qhov tias peb neeg ntiaj teb ces heev kawg mus txog rau saum cov huab cua av npaj muab tso los xauv vij lub ntiaj teb no peb tsuas mus txog li ntawd los yom. saum cov nyam a vas kaj puag saum cov daus thias tej ntawd los xwb, tshaj qhov ntawd siab tshaj ntawd ces nws tsis muaj ua xij lawm, peb mus tsis tau. Peb mus tsis tau no, tib neeg ua tsis tau pa mus txog saud ces yuav tsum yog nqaij tawv ces mus tsis tau, yuav tsum yuav tuag yom. Yog ntawd npaj thiaj tias txhua tus tib neeg uas los txog tus ciaj ciam ntawd mas yuav tsum tau tsaug zog no na, tsis tsaug zog no ces mus tsis txog npaj lub teb chaws li no. Ces yog li ntawd kuv thiaj li muab nqe Vaj Lug Kub no txhab txhais rau thaum sawv daws lub sij hawm Tswv Suaj yuav los yav tom ntej no, es nws yuav coj txhua tus mus nrog nws nyob li nws txoj lus hauv Vaj Lug Kub lus tim khawv no maj meej thiab tseeb tseeb li ntawd na, ok. Ces tseem tsis tau tag thiab, nrhiav ntxiv tso coj los nyeem lus ntxiv. Thib plaub. Ces kuv los nyeem ntawm ua Daniel yom, Daniel tshooj 7 nqe 9 mus txog nqe 10. Daniel tshooj 7 nqe 9 mus txog nqe 10 ntawm no thiab. Hais txog ntawm thaum peb ya hauv lub ntiaj teb no peb dhau tus ciaj ciam ntawd lawm es peb mus txog rau ntawm Tswv Suaj tus kheej, ntawm Tswv Suaj tus kheej zaum ntawm lub rooj zwm txwv yom, es phau ntawv nthuav ntawd na. Qhov ntawd nws yog Tswv Suaj tshuaj xyuas cov tib neeg nkag rau hauv nws lub nroog ntawd. Kuv yuav los nyeem ntawm Daniel tshooj 7 nqe 9 mus rau nqe 10 no ua lus tim khawv rau Tswv Suaj lub rooj zwm txwv txoj kev txiav txim lub sij hawm ntawd thiab yom, ok. Nyob rau ntawm Daniel tshooj 7 nqe 9 mus txog nqe 10, nws hais li no hais tias, thaum kuv tab tom saib ntsoov, muaj neeg nqa vaj ntxwv tej rooj zaum coj los teeb tseg cia. Vaj ntxwv no ces yog kuv leej txiv Hauj Vam xwb na, nws lub rooj zwm txwv ntag. Tus uas muaj sia see nyob mus ib txhis los zaum saum cov rooj ntawd ib lub no na, ok. Yog kuv leej txiv Hauj Vam tus kheej ntag na, tus tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb, muaj hwv yeej loj tshaj plaws, tus Vajtswv ntuj nws zaum ntawm lub rooj zwm txwv txiav txim no, ok. Ces hais ntxiv, nws cev tsoos tsho dawb paug ib yam li tej daus. Nws cov plaub hau zoo li tej plaub yaj no na, ok. Nws muaj hwv yeej heev li os, kuv leej txiv Hauj Vam no na, ok. Nws lub rooj zaum cig tsus no na yom, rau qhov nws lub rooj nws zaum ntawd muaj hwv yeej heev yom, yog nplaim hluav taws nplaim leej faj, ok. Nyob saum tej lub log hluav taws no na. Ces nqe 10 no hais tias cov nplaim taws cig liab vog hauv tuaj no na. Ntawm kuv txiv Yehauvas lub rooj zwm txwv muaj hwv yeej npaum li ntawd, yog nplaim hluav taws nkaus xwb. Muaj ntau pua txhiab leej neeg nyob ntawd teev tiam nws no, ok. Mais theem txog cov tub txib tub khais mas laj cov tim tswv uas dawb huv ntau txhiab vam leej nyob puag ncig kuv txiv Yehauvas lub rooj zwm txwv ntawd teev tiam nws no na. Thiab muaj ntau txhiab vam leej sawv ze ntawm nws xub ntiag. Cov txiav txim pib taug plaub ntug, lawv muab tej ntawv ntawd los nthuav nyeem no na, ok. Qhov no kuv muab txhab txhais lus tim khawv rau ntawm Tswv Suaj nws tus kheej. Tswv Suaj nws tus kheej nws yog kuv leej txiv Yehauvas ntag os. Nws yog kuv txiv Yehauvas. Saum teb chaws qaum ntuj mas kuv txiv Yehauvas yog tus tswj kav, tab sis yav tom ntej no Tswv Suaj nws yog leej txiv uas tswj kav saum teb chaws qaum ntuj, ces yog li ntawd nws thiaj hloov cev los ua Tswv Suaj yom, los ua tus vaj ntxwv los tswj kav lub ntiaj teb no. Nws yog tus vaj ntxwv loj tshaj txhua tus vaj ntxwv hauv ntiaj teb no, nws yog tus nom tswv loj tshaj txhua tus nom tswv hauv ntiaj teb no. Yav tom ntej no nws yuav los ua tus vaj ntxwv tswj kav lub ntiaj teb. Kuv txiv muab lub hwv yeej ntawd rau nws los txiav txim rau peb neeg ntiaj teb na, ok. Ces twb yog kuv txiv Yehauvas nws tus kheej, nws hloov nws tus kheej ua nws tej dej num xwb yom, nws hloov, nws yog leej txiv, nws yog lub hauv paus txoj sia, nws yog txoj sia. Nws muab nws tus kheej hloov mus ua peb tej dej num, mus ua peb yam hauj lwm kom rov qab los rau nws, kom nws txhua yam kom tiav lawm li nws txoj kev txawj ntse nws lub hwv yeej xwb os yom. Ces yog li ntawd Tswv Hauv Suaj leej txiv leej tub thiab tus ntsuj plig ntawd yog kuv leej txiv Hauv Vam tib leeg nkaus xwb, ok. Ces yog li ntawd kuv los nyeem ntxiv thiab. Tsis tau tag li na, nej cov phooj ywg, yog nej caum kuv no ces nej ua siab ntev, rau qhov kuv twb yeej muab es nim no muab maim tau cia lawm ces kuv yuav muab coj los nyeem txhawb rau txoj yog toog no kom tiav es yam kuv hais txhua yam tsis hais yus lam npau suav yeej yog npaj pub yus thiaj ua tau na, ok. Txog lub sij hawm ntawd mas yus txiv, Tswv Yehausuas los txiav txim ces sawv daws yuav ntshai tshee na li na, peb cov ntseeg na. Ok, ces kuv coj peb los nyeem ntawm no Mathais tshooj 25 no, Mathais tshooj 25, nqe 31 mus txog nqe 34, hais txog thaum lub sij hawm Tswv Yehausuas txoj kev txiav txim yom, nws yuav los txiav txim rau cov ntseeg nws thiab cov tsis ntseeg nws thiab nws yuav muab sawv daws cais tawm ua ob pab, ib co cov ntseeg nws nyob rau nws sab xis, cov tsis ntseeg nws nyob rau sab laug no, ok. Mathais, Mathais tshooj 25, nqe 31, nqe 31 mus txog ntua rau, 31 mus txog ntua rau 34. Thaum Neeg Leej Tub los ua vaj ntxwv, yuav muaj cov tub txib saum qaum ntuj nrog nws los no na, ok. Nws yuav zaum saum vaj ntxwv lub rooj, txhua leej neeg hauv qab ntuj no yuav tuaj muab sawv daws. Nws, thov nej zam txim rau kuv thiab yom, nyeem dua tshiab dua. Thaum Neeg Leej Tub los ua vaj ntxwv, yuav muaj cov tub txib saum qaum ntuj nrog nws los. Nws yuav zaum saum vaj ntxwv lub rooj no na, ok. Ces nqe 32 hais tias txhua haiv neeg hauv qab ntuj no yuav tuaj nyob ua ke ntawm nws xub ntiag. Nws yuav muab sawv daws cais ua ob pab, ib yam li tus tswv yug yaj muab pab yaj cais tawm ntawm pab tshis. Nws yuav coj cov neeg uas ua raws li Vajtswv ntuj lub siab nyiam los nyob ntawm nws sab xis, thiab coj cov neeg uas tsis ua raws li Vajtswv ntuj lub siab nyiam los nyob ntawm nws sab laug. Nws yuav hais rau cov neeg uas nyob ntawm nws sab xis hais tias, nej cov uas tau kuv txiv txoj koob hmoov, nej cia li los nyob lub teb chaws uas nws twb npaj tseg cia rau nej puag thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb los lawm no na yom, ok. Mas theem hais tias txhua leej txhua tus txog lub sij hawm kawg txoj kev txiav txim ntawd los ces a npaj yuav muab cov tsis ntseeg, Tswv Suaj yuav muab cov tsis ntseeg, cov tseem coj qub qev cai thiab cov twb ntseeg nws thiab cov ntseeg tseeb tseeb thiab cov ntseeg tha mab das yom, rau qhov nyob hauv lub ntiaj teb no mas txoj kev ntseeg peb Leej Txiv hauv Vajtswv ua suaj no mas muaj ntau pab ntau pawg heev. Ces nws lub tshawj nws pawg ntseeg tseeb tseeb mas nws tsuas muaj tib lub tshawj thiab tib pawg ntseeg thiaj yog qhov tseeb tseeb xwb. Ces yog ntawd lub sij hawm kawg Tswv Suaj txoj kev txiav txim es nws yuav tshuaj xyuas cov tib neeg muaj npe nkag mus hauv nws lub nroog ntawd, nws yeej yuav muab sawv daws cais tawm ua ob pab li ntawm nws hais no, coj los cais tawm cov tsis ntseeg, coj qub kev cai thiab cov ntseeg tab sis ntseeg tsis tau nws lub npe tseeb tseeb, txoj kev ntseeg tseeb tseeb ntawd nws yuav muab cais ua ob pab xwb yom. Ces yog li ntawd cov uas tau txais kuv txiv Yehauvas txoj koob txoj hmoov ntawd yog cov Anpaj twb xub tshwj xaiv lawm puag thaum Anpaj tsis tau tsim lub ntuj lub ntiaj teb los lawm na, Anpaj twb xub tshwj xaiv lawv thiab lawv twb yeej muaj phau, lawv twb yeej muaj npe nyob hauv kuv txiv txoj lus ciaj sia phau ntawv muaj txoj sia ntawd lawm na. Ok, ces Tswv Suaj yuav muab cov ntawd coj los nyob ntawm nws sab xis thiab tau txais kuv txiv txoj koob hmoov nyob hauv kuv Leej Txiv Yehauvas Tswv Suaj lub nroog no na. Ho cov uas raug foom phem, cov uas ntseeg cuav thiab cov tsis ntseeg no ces nws yuav muab cais tawm ntawm nws pab ntseeg dawb huv no mas nws hais ntawd na yom. Ok, ces kuv muab hais ntxiv qho ntxiv nyob rau ntawm cov nyob ntawm sab laug thiab yom, cov ntawd yog cov raug foom tsis zoo, raug foom tsis zoo nyob rau sab laug. Txaus tu siab na peb cov niam cov txiv cov phooj ywg cov viv ncaus yom, cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg, yog lub sij hawm Tswv Suaj txiav txim ntawd peb tsis muaj sij hawm tig tau los lees peb tej kev txhawj kev txhawm. Lub sij hawm ntawd peb twb pom kiag Vajtswv ntuj tis ntsej tis muag, peb mam los ntseeg peb mam los lees ces Tswv Suaj tsis zam txim rau peb los? Es niaj hnub nim no peb tseem muaj sij hawm, rau qhov Tswv Suaj tsis tau los nws tseem muaj sij hawm rau koj rau kuv peb los ntseeg tus Tswv tseeb tseeb yog kuv txiv Yehauvas tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus vaj ntxwv uas tswj kav nyob rau saum teb chaws qaum ntuj yog kuv txiv Yehauvas tus El Shaddai. Tswv Suaj yog tus Mexiyas neeg ntiaj teb tus cawm seej, peb tseem muaj lub sij hawm, kuv txiv txoj kev hlub tseem muaj rau peb haiv neeg ntiaj teb, rau peb haiv Hmoob. Yog peb tseem tig siab tig ntsws lub sij hawm no peb los cuag nws, peb los lees peb lub txim, peb los nim no thov kuv txiv zam txim rau peb tej kev txhaum nyob rau peb lub neej yav tas los ntau ntau yam kev txhoj kev txhaum, tej kev txhoj kev txhaum nraim nkoos peb ua hauv peb lub plawv tsis muaj twg paub twg pom, tab sis kuv txiv yog tus paub thiab pom tag nrho. Es peb tso peb tej qub kev cai, peb tso peb tej qub kev cai teem dab teem mlom yom, peb niam peb txiv tej kev qub kev cai ntawd vim rau qhov lawv coj Suav li kev cai dab qhuas xwb. Es peb tso tej ntawd tseg, peb los cuag kuv txiv Yehauvas Tswv Suaj, vim rau qhov nws txoj kev cawm dim kev hlub nws tseem tshuav lub sij hawm rau koj thiab kuv peb lub sij hawm kawg no. Es nws txoj hmoo zoo no mus nrov ncha rau leej twg, Anpaj pom zoo tshwj xaiv nej, nej cia li los cuag kuv txiv nawb, los ntseeg kuv Leej Txiv Yehauvas Tswv Suaj, los so rau hnub Sabas no. Es zoo nkaus li Nau-es tiam yom, tsuas yog dim Nau-es tsev neeg yim leej xwb os. Nej los ntseeg kuv txiv Yehauvas Tswv Suaj yog lub nkoj, kuv txiv Yehauvas Tswv Suaj lub npe yuav ua lub cim nias rau ntawm koj txhais npab thiab koj lub hauv pliaj, yog lub nkoj caum tau koj thiab kuv peb txoj sia, es tseem tshuav sij hawm rau peb haiv Hmoob. Cov uas tseem yuam kev mus ntsoog rau hnub ib ntawd, hnub ib ntawd yog huab tais Khasaj Teem, yog tus rhawv tsim hnub ib ntawd thiab lub npe Yexus, thiab txoj coj kev ntseeg ntawd mus tseb thoob qab ntuj, neeg ntiaj teb thiaj los ntseeg coob heev, tab sis mas txoj kev ntseeg ntawd mus tsis txog kuv txiv lub teb chaws. Kuv txiv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no rau hnub xya, nws tsim tau tiav tag nrho thiab nws pub koob hmoov rau hnub xya. Yog li ntawd tsis muaj leej twg rhuav tau nws txoj lus yom. Tswv Suaj los hauv ntiaj teb no los ua tus cawm seej los Tswv Suaj tias, kuv tsis tau los rhuav Mauxes kev cai no lawm, kuv los ua kom Mauxes txoj kev cai tiav xwb. Ces yog li ntawd Tswv Suaj tsis tau rhuav kuv txiv txoj koob hmoov. Nws hwm thiab ntshai thiab teem tiam kuv txiv, nws niaj hnub mus tshaj txoj hmoo zoo, mus kho tej neeg muaj mob nyob hauv tshawj yog hnub vas xaum yom. Nws coj kuv txiv Yehauvas, coj Mauxes kev cai thiab teev hawm kuv txiv mus tshawj hnub vas xaum. Es yog nws tuag mus saum teb chaws qaum ntuj es peb yuav tsum ntseeg yam Tswv Suaj, coj Tswv Suaj txoj kev ntseeg, tsuj Tswv Suaj tus hneev taw, peb ntseeg li Tswv Suaj ntseeg. Lub sij hawm kawg peb thiaj dim yam Tswv Suaj no na, ok. Tus Ntsuj Plig thiaj tsa peb sawv yom. Ces kuv los nyeem rau ntawm ua nim no Mathais, tshooj 25 nqe 41 rau cov nyob rau sab laug na, cov nyob rau sab laug no yog cov uas tsis tau txais txoj kev cawm dim kev hlub kev zam txim, es av npaj muab lawv pov mus rau hauv dab teb, hauv nplaim hluav taws leej faj, yog txoj kev tuag zaj ob. Es peb neeg ntiaj teb ces peb tuag ces nqaij daim tawv, tab sis tus ntsuj plig kuv txiv tsim koj kuv ntawd yeej tsis txawj tuag li. Tseem muab yus tus ntsuj plig mus pov hauv ntuj taug yog zaum ob thiab yog txoj kev tuag zaum ob txaus ntshai kawg li lawm. Yog li ntawd kuv muab nqe Vaj Lug Kub no los hais rau cov nyob rau ntawm sab laug cov raug av npaj Elohim nce hauv vam foom tsis zoo. Thiab nws hais, thiab Tswv Hausuas no yom, Tswv Hausuas tias, thiab nws yuav hais rau cov uas nyob ntawm nws sab laug hais tias, nej yog cov uas raug Vajtswv ntuj foom tsis zoo no na, ok. Nej cia li khiav tawm ntawm kuv mus lawm hauv lub cub tawg no na. Koj saib Tswv Hausuas hais meej npaum no lauj, lub cub tawg ces nplaim hluav taws leej faj heev mus hauv ntuj tawg heev mus, uas cig tsis txawj tuag mus ib txhis li no na yom. Qhov chaw ntawd yog qhov uas Vajtswv ntuj twb tu tseg cia rau dab ntxwg nyoog thiab dab ntxwg nyoog cov tub txib mus nyob lawm no na. Txhua tus uas teev dab teev mlom ces dab ntxwg nyoog yog lawv tus thawj ntag os. Ces yog li ntawd teev dab teev mlom teev qhua, txhua tus uas ntseeg cuav ces thaum ntawd yuav lawv dab ntxwg nyoog qab mus rau hauv lub ntuj tawg, vim rau qhov lub ntuj tawg ntawd mas kuv txiv hauj vam Tswv Hausuas yeej tsim lub ntuj tawg ntawd los rau dab ntxwg nyoog nyob, yog nws lub tsev nws qhov chaw nyob ntag. Ces txhua tus uas tsis los ntseeg kuv txiv hauj vam Tswv Hausuas, tsis los coj nws cov kev cai ces Xatas dab ntxwg nyoog Lucifer yog lawv tus nai ces thaum kawg ces lawv nim no ua lub neej raws li Xatas Lucifer lub siab nyiam ces lwm hnub lawv yuav lawv Xatas qab mus nyob rau hauv Xatas lub teb chaws ntawd yog nplaim leej faj nplaim hluav taws, qhov chaw nyob ntawd yog hav hluav taws xwb na yom. Ces kuv muab npaj txoj lus no coj los ua lus tim khawv ntxiv rau kuv tus ntxhais Txoj Yog Toog txog ntawm Tswv Suaj Tshuaj Xyuas cov tib neeg ntawd nws nthuav phau ntawv nkag mus hauv nim no lub nroog ntawd. Yog kuv hais, nws txoj yog toog ntawd yeej muaj tiav li cov nqe Vaj Lug Kub no yog lus tim khawv, yog lus pov thawj lus tim khawv yom, coj los txhab rau nws txoj yog toog ntawd yeej muaj tseeb tseeb li os. Kev txiav txim yeej muaj tiag tiag li na peb tsoom Hmoob na. Yog li ntawd kuv zoo siab kawg nkaus li. Tseem tsis tau tag thiab yom, nej ua siab ntev thiab. Ces uas kuv los nyeem nyob rau ntawm Yauhas tshooj 10 nqe 9 no thiab, txhab txhais ntxiv rau thaum uas kuv tus ntxhais thiab kuv wb mus txog ntawm Tswv Suaj sawv ntawm sab xis ntawm txoj kev ntawd nkag mus hauv lub roog yom. Es Tswv Suaj hais tias nws yog lub qhov rooj no na, ok. Txhua tus tib neeg uas ntseeg nws lawm yuav tsum mus ntawm nws mus vim rau qhov nws yog lub qhov rooj no na. Ces kuv muab nqe Vaj Lug Kub no los txhab txhais ntxiv rau txoj yog toog ntawd thiab yom. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 10, Yauhas tshooj 10 nqe 9 hais tias, Tswv Suaj tias, kuv yog lub qhov rooj, tus uas los ntawm kuv mus hauv lub nkuaj, tus ntawd yuav tsis raug kev ploj kev tuag. Nws yuav mus mus los los thiab nws yuav nrhiav tau zaub noj no na. Tswv Suaj nws yeej hais meej meej li ntawd yom. Nws yog lub qhov rooj, es txhua tus me nyuam yaj uas los ntawm nws mus rau hauv lub nroog lawm ces txhua tus me nyuam yaj ntawd yuav nrhiav tau zaub noj no na thiab lawv yuav mus mus los los no yom. Cov me nyuam yaj ntawd ces yog koj thiab kuv peb tiag. Tej zaub noj ntawd ces mais theem txog kuv txiv txoj koob hmoov txoj kev cawm dim kev hlub yav tom ntej no nws yuav pub rau nws cov me nyuam yaj tiag. Txhua leej txhua tus yuav tau mus nrog nws nyob hauv nws lub teb chaws, mus nyob kaj siab lug pe hawm nws, noj tej txiv hmab txiv ntoo, ntseeg nws tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis no tiag, ok. Ces tseem tshuav ib qho ntxiv thiab. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 6, Tswv Yeshua hais no thiab, Tswv Yeshua hais tias, Yehoshua teb hais tias, kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog los ntawm kuv mus xwb thiaj tau no na, ok. Tswv Yeshua hais ntawd, nws yog lub qhov rooj kuaj yaj, txhua tus yuav tsum mus ntawm nws mus thiaj mus tau hauv lub nroog. Yauhas tshooj 14 nqe 6 tias, Tswv Yeshua tias, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv li, tsuas yog los ntawm Tswv Yeshua mus xwb thiaj tau no na, ok, peb ib tsoom Hmoob. Tswv Yeshua lub npe hauv ntiaj teb no txhua leej txhua tus muab hloov tas li lawm yom. Tab sis mas ib yam kuv hais, yog nej leej twg xav tau txoj kev ntseeg tseeb tseeb, tau lub npe tseeb tseeb, hnub Sabas tseeb tseeb, txoj kev ntseeg tseeb tseeb, nej mob siab rau thov kuv txiv Yehauvas Tswv Yeshua, mob siab rau mus kawm mus nrhiav lub hauv paus txoj kev ntseeg tseeb seb Vajtswv haiv neeg ntsuj lawv ntseeg li cas. Es yog li ntawd nyob hauv lub ntiaj teb no muaj ntau txoj kev ntseeg tshaj plaws li yom, tab sis mas ntau npaum ntawd nws tsuas muaj ib txoj nyob hauv thiaj yog txoj uas cawm tau koj txoj sia na. Lub tshawj nws tsuas muaj ib lub thiaj yog lub tseeb xwb. Es kom peb haiv Hmoob txhob mus mloog mloog, txhob ua li cov me nyuam es pheej niaj hnub mus noj mis mus nyob tim tshawj mus kawm xib hwb lawv qhia, qhia tau li cas yuav li ntawd xwb. Es peb tsum paub los nrhiav peb thiab los tshawb peb thiab, hais tias txoj kev ntseeg ntawd cas sawv daws nyias yuav ntseeg li cas los muaj tag nrho, muaj ntau pab ntau pawg luaj li. Es txoj kev ntseeg twg thiaj yog txoj kev ntseeg tseeb tseeb no na yom. Es yog li ntawd, txhawb li ntawd rau peb cov niam tsev cov txiv tsev peb haiv Hmoob xwb. Ces kuj tseem tshuav thiab os, kuj tseem tsis tau tag thiab. Tshuav pab mam li ib ob nqe ntawd los txhab ntxiv xwb ces kuj yuav tas thiab dab. Tshuav nqe 7, nqe 7 nyob qhov twg thiab? Qhov no yog nqe 7. Nqe 7 nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 22 nqe 14. Nqe 7 Tshwm Sim tshooj 22, tshooj 22 nqe 14 hais tias, Tshwm Sim tshooj 22 nqe 14 hais tias, txhua tus uas ntxhua nws cev tsoos tsho huv huv lawm, tus ntawd yuav tau koob hmoov no na yom. Mas theem txog peb cov ntseeg txhua leej txhua tus txoj kev ntseeg ntau. Peb txoj kev ntseeg, peb tu tau peb tus kheej dawb huv thiab peb txhij ces mas theem txog peb cev tsoos tsho twb dawb huv no na, peb txoj kev ntseeg piv txog av npaj cov tsoos tsho no ntag. Txhua tus uas ntxhua nws cev tsoos tsho huv huv lawm, tus ntawd yuav tau koob hmoov. Nws muaj cai noj tsob txiv ntoo cawm siav, thiab muaj cai mus ntawm qhov rooj mus lawm hauv lub nroog. Qhov no kuv muab txhab txhais rau peb tias txhua leej txhua tus uas peb nyob hauv lub ntiaj teb no yom, peb twb npaj peb txoj kev ntseeg txhij, thiab peb txoj kev ntseeg ntawd twb dawb huv lawm. Ces kuv txiv hais tias txhua tus uas npaj txhij ntawd sawv daws yuav tau txais koob hmoov, thiab sawv daws yuav muaj cai mus noj av npaj tsob txiv ntoo cawm txoj sia ntawd yog kuv txiv Yaj Tswv Suab txoj kev cawm dim yom, thiab muaj cai mus ntawm lub qhov rooj mus rau lawv hauv nroog. Lub qhov rooj ntawd yog Tswv Suab tus kheej ntag os yom. Es peb txhua leej txhua tus peb npaj peb txoj kev ntseeg txhij ces thaum ntawd kuv txiv Yaj Vam Tswv Suab yuav pub rau tus kov yeej ntawd tau mus ua kuv txiv Yaj Vam haiv tib neeg. Nws yuav pub koob hmoov rau txhua tus ntawd muaj cai mus nyob rau hauv nws lub nroog los ntawm Tswv Suab lub npe yog lub qhov rooj. Pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau koj rau kuv yog txoj koob hmoov zoo kawg nkaus. Tswv Suab yog tus dej cawm siav, yog tej, Tswv Suab txoj lus yog tej zaub mov rau peb neeg ntiaj teb noj peb thiaj ciaj sia. Ces yog li ntawd, qhov no yog qhov lus tim khawv kuv muab hais ntxiv rau ntawm Tswv Suab sawv ntawm ib sab ntug kev ntawd es txhua tus uas ntseeg nws thiaj npaj txhij lawm thiaj tau nkag hauv lub nroog rau kuv tus ntxhais txoj yog toog ntawd na. Ces los nyeem rau ntawm Tshwm Sim tshooj 28, Tshwm Sim tshooj 21, nqe, Tshwm Sim tshooj 21 nqe 1 mus txog ntua nqe 8 yom. Tshwm Sim tshooj 21, nqe 1 mus txog ntua nqe 8. Ok, nqe 8. Ces kuv los nyeem ces hais tias Tshwm Sim tshooj 21 nqe 1 mus txog nqe 8 hais tias, tom qab ntawd kuv pom lub ntuj tshiab thiab lub ntiaj teb tshiab. Thawj lub ntuj thiab thawj lub ntiaj teb twb yaj tas lawm. Thiab dej hiav txwv yaj tas ib yam nkaus. Thiab kuv pom Vajtswv ntuj lub nroog, lub ntawd yog lub nroog Yeluxalees tshiab uas tab tom los ntawm Vajtswv ntuj, tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej los. Luag twb tu lub nroog ntawd txhij cia lawm, ib yam li tus nkauj nyab tu cev tos tus nraug vauv. Kuv hnov ib lub suab hais nrov nrov ntawm Vajtswv ntuj lub rooj zaum tuaj hais tias, nim no Vajtswv twb los nrog neeg nyob lawm, nws yuav nrog lawv nyob, lawv yuav yog nws haiv neeg, nws yuav nrog lawv ua ke, thiab yuav yog lawv tus Vajtswv no na. Ok. Qhov no txhais tau tias lub sij hawm kawg yom, thaum Tswv Suaj yuav los coj peb cov ntseeg mus nrog nws nyob saum teb chaws qaum ntuj, ces lub ntiaj teb thiab lub ntuj qub no nws yuav muab rhuav tshem kom puas tsuaj tag. Tom qab 700 xyoo ntawd txaus mus yom, Tswv Suaj los tswj kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo tas. Lub ntiaj teb no npaj tsis vas muaj 600 xyoo rau neeg nyob, tab sis phav thib xya ntawd Tswv Suaj los tswj kav tag ces nyob rau sij hawm kawg ntawd Tswv Suaj yog phav thib yim ntawd Tswv Suaj yuav muab lub ntiaj teb no rhuav tshem ib puas yam tsav kom puas tsuaj kub hnyiab yaj xam tag, nws mam li tsim dua lub ntuj lub ntiaj teb tshiab thiab nws yuav coj peb cov ntseeg mus nrog nws nyob hauv lub nroog ntawd. Vim rau qhov peb yog cov ntseeg nws, yog nws cov me nyuam, nws yog peb tus Tswv, ces li ntawd nws yuav nrog peb nyob thiab peb yuav nrog nws nyob ua ib ke no na. Nws yuav so lawv tej kua muag huv tib si mus, yuav tsis muaj kev tuag, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev quaj ntsuag, thiab tsis muaj kev mob kev nkeeg ib zaug li lawm no na. Tej uas sawv daws ib txwm muaj ntawd twb yaj tag lawm no, Tswv Suaj hais ntawd, ok. Tom qab ntawd tus uas zaum saum lub rooj hais rau kuv hais tias, hais rau kuv ntawd yog hais rau Yauhas yom, Yauhas yog ib tug cev Tswv Suaj lus, yog Tswv Suaj ib tug thwj tim uas Tswv Suaj hlub tshaj plaws no, Yauhas na, Tswv Suaj tus thwj tim uas yog toog pom nyob rau ntawm tshwm sim no. Koj sim ntsia saib, kuv tab tom tsim dua 100 tsav yam tshiab. Nws rov qab hais dua rau kuv hais tias, koj cia li sau tej lus no cia, rau qhov tej lus no yog lus tseeb thiab cia siab tau. Nws hais ntxiv rau kuv hais tias, tiav tag lawm lauj. Kuv yog Alafas thiab yog Aumekas, kuv yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis, Tswv Suaj hais ntawd. Kuv yuav ce cov dej cawm siav uas nyob hauv lub qhov dej txhawv rau txhua tus uas nqhis dej haus no, Tswv Suaj tus dej cawm siav ntawd na. Txhua tus tib neeg uas los ntseeg nws, ces yuav tau txais nws txoj koob hmoov txoj kev cawm dim. Nws yog tus dej uas txhawv hauv koj lub plawv kuv lub plawv los, nws yog tus dej cawm siav ntawd, nws yuav muab pub rau nws cov ntseeg txhua tus kom tau los txais thiab tau los haus no. Hais li ntawd, txoj kev cawm dim nkaus xwb os, txoj kev hlub xwb os. Kuv yuav ce rau lawv haus dawb dawb xwb, tsis yuav nqi dab tsi li no na. Nws yog tus cawm seej, yog neeg ntiaj teb tus cawm seej na. Es txhua tus uas los ntseeg nws xwb ces tau txais nws txoj koob hmoov txoj kev cawm dim, yog tus dej txhawv hauv koj lub plawv kuv lub plawv los lawm es peb lub neej ntiaj teb es peb raug kev quaj ntsuag, kev txom nyem, kev ploj kev tuag rau peb yog vim los ntawm peb tej kev txhoj kev txhaum. Tab sis hnub twg peb los ntseeg Tswv Suaj ces Tswv Suaj txoj kev cawm dim txoj kev hlub lub teeb kwv ci rau ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 12 Tswv Suaj tias kuv yog lub teeb ci rau neeg ntiaj teb pom kev. Es Tswv Suaj yog lub teeb ci rau peb neeg ntiaj teb pom kev, yog tus dej cawm siav. Txhua tus uas los ntseeg nws lawm nws yuav muab pub dawb dawb xwb, tsis yuav tus hnub nqi dab tsi li no na peb ib tsoom Hmoob. Lub sij hawm tseem tshuav rau nej os, nej kav tsij los cuag nws los ntseeg nws, nej thiaj tau txais txoj kev cawm dim nyob rau lub sij hawm yuav kawg no. Ces nqe 7 hais tias, tus uas kov yeej, kuv yuav yog tus ntawd tus Vajtswv ntuj no no, xab phob tus ntseeg uas kov yeej xwb, kov yeej tej kev sim siab, kev dag ntxias yom, kev txom nyem, xwm txheej sub tawg sub ntshav, kov yeej tej no tag nrho hauv lub ntiaj teb no, tus ntawd thiaj tau npaj tus me nyuam tus ntseeg xwb no na. Nqe 7 hais tias, tus uas kov yeej, kuv yuav yog tus ntawd tus Vajtswv ntuj, thiab tus ntawd yuav yog kuv tus tub no na. Tswv Suaj hais meej meej li ntawd yom. Tiam sis cov neeg siab yau, cov neeg ntxeev siab, cov neeg ua phem ua qias, cov neeg tua neeg, cov neeg ua plees ua yi, cov neeg ua khawv koob, cov neeg pe dab pe mlom, thiab cov neeg hais lus dag, lawv txhua tus puav leej yuav poob rau hauv cov nplais hluav taws leej faj cig sib ntswg yos uas yog txoj kev tuag zaum ob thiab yog lawv qhov chaw no na, ok. Ces kuv muab txhab txhais rau peb hais tias peb txhua leej txhua tus, peb yog kuv txiv Yehauvas Tswv Suaj haiv neeg, yog nws cov me nyuam tag nrho nyob lub qab ntuj no yom. Tseem muaj lub caij lub nyoog rau koj thiab kuv peb tig siab tig ntsws los lees peb tej kev txhoj kev txhaum. Lub sij hawm no tab meeg ntawm kuv txiv lub xub ntiag yog lub sij hawm kawg, lub ntiaj teb tab tom yuav kawg yuav yaj yuav xam mus. Ces yog li ntawd, txhua tus uas muaj npe sau cia hauv a npaj txoj lus lawm thiaj tau mus nrog a npaj nyob xwb na. Txhua tus uas tsis muaj npe sau cia rau hauv a npaj txoj lus ces yuav tsis tau mus nrog a npaj nyob, yuav raug kev txiav txim, yuav raug kev luj lim ib yam li tom tshwm sim tau qhia tseg a npaj pub rau Tswv Suaj pub rau nws tus thwj tim Yauhas sau tseg no yeej yuav muaj li ntawd yom. Ces yog li ntawd, kuv los nyeem ib qho ntxiv no ua nqe kawg nyob rau ntawm Yau-ees tshooj 2 nqe 30 mus rau 32 no ntxiv rau peb thiab txhab txhais ntxiv rau peb txhawb peb txoj kev ntseeg rau txhua tus uas tseem tsis tau los ntseeg thiab cov uas twb ntseeg yom, hais tias peb yuav ua li cas thaum lub sij hawm kawg lub sij hawm tag ne. Cov uas twb los ntseeg lawm ho twb tau mus nrog A Npaj nyob Tswv Suaj nyob lawm, tab sis cov uas tsis tau los ntseeg es tsis tau mus nrog Tswv Suaj nyob, es lub sij hawm twb pom kiag Tswv Suaj nrog cov thwj tim lossis cov ntseeg lossis cov tim tswv ya saum nruab ntug los es sawv daws yuav pom nws tim ntsej tim muag ntawd es yus ua li cas yus thiaj dim no na, yus thiaj tsis raug Tswv Suaj tej sub tawg sub ntsha thiaj tsis raug hlawv puas tsuaj no na. Ces kuv yuav los nyeem rau ntawm Yau-ees tshooj 2 nqe 30 mus rau 32 no txhawb rau peb haiv Hmoob thiab. Nws hais li no hais tias, thaum txog hnub uas kuv teem cia, kuv yuav ua tej txuj ci tseem ceeb rau saum nruab ntug thiab rau hauv ntiaj teb ceeb toom sawv daws no. Ces tej no niaj hnub no peb twb pom tas os, A Npaj yeej ua tej sub tawg sub ntsha, dej nyab av nqeeg toj pob av tu yom. Tej no peb twb pom tag nrho twb tiav li txoj lus no no. Hnub ntawd yuav muaj ntshav ntws liab vog, tej no peb twb pom tas yom, pom dej txias ua ntshav pom ntawd tas. Muaj hluav taws thiab pa taws ncho auv niab no na, peb twb pom txhua lub xeev txhua lub nroog, tsis hais nyob teb chaws Amelikas los lwm lub xeev lub nroog, hluav taws kub hnyiab ncho pa auv niab tas os, tej ntawd twb dhau los los. Thaum tseem tsis tau txog tus Yehauvas hnub tseem ceeb uas yuav ua rau sawv daws ntshai no na. Lub hnub yuav tsaus mus, lub hli yuav liab li ntshav, tiam sis txhua tus uas thov tus Yehauvas pab, lawv puav leej yuav dim huv tib si. Raws li tej lus tus Yehauvas twb hais tseg lawm hais tias, cov neeg uas nyob hauv lub nroog Yeluxalees yuav muaj qee leej khiav dim no, ok. Cov neeg nyob hauv lub nroog Yeluxalees ntawd ces twb yog koj thiab kuv peb mus, peb twb yog npaj 12 xeem neeg Ixayees ntag ne, peb twb yog xeem Hmoob xeem Xipioos ntag ne. Cov neeg ntawd, cov neeg uas kuv xaiv cia yuav dim siav no yom. Txhais tau tias lub sij hawm ntawd ntuj tag thiab teb kawg, Tswv Hauv Suaj los tswj kav lub ntiaj teb no es koj tseem nyob txog lub sij hawm ntawd koj tseem tsis tau raug txoj kev ploj tuag, koj tseem pom Tswv Suaj los no ces koj yog ib tug tau txais koob hmoov. Es nyob rau lub sij hawm ntawd no ces koj nco ntsoov thov kuv txiv Hauv Vaj Tswv Suaj lub npe thiab los ntseeg kuv leej txiv Hauv Vaj Tswv Suaj lub npe, es Tswv Suaj thiaj tseg koj txoj sia tsis muab koj hlawv kub hnyiab yom. Es nyob rau tiam nws los tswj kav 1000 xyoo ntawd nws yuav tseg koj muaj txoj sia yuav los ua nws ib tug pej xeem, los teev los tiam los txhawb nqa nws ib leeg nkaus xwb. Lub sij hawm Tswv Suaj los tswj kav 1000 xyoo ntawd mas nws ib leeg yog tus vaj ntxwv no. Nws yuav nyob rau tim nws lub teb chaws Israel tid ua tus vaj ntxwv tswj kav txhua tus vaj ntxwv hauv lub ntiaj teb no. Ces yog li ntawd txhua haiv tib neeg hais txhua yam lus nyob rau txhua lub xeev txhua lub nroog nyob rau plaub ceg kaum ntuj no yom, 3 xyoos los li cas ntawd, ib zaug twg 3 xyoos los li cas ntawd no yom, cov txiv tsev cov xib hwb txwj laug ntawd sawv daws tsum tau mus pe hawm Tswv Suaj ib zaug tim nroog Yeluxalees, nws yuav tswj kav tag nrho sawv daws. Ces peb twb pom rau ntawm Av Npaj txoj lus no hais tias niaj hnub no twb muaj tiav tag li nws txoj lus nws hais no lawm yom. Peb twb pom tej kev puas tsuaj raug rau lub ntiaj teb no ntau kawg nkaus li lawm. Av Npaj txoj lus no twb yeej tiav lawm. Yav tas los 2020 mus rau 22 no peb twb pom tias muaj xwm txheej raug rau lub ntiaj teb no ntau kawg nkaus los sis ua ntej ntawd peb twb pom ntu zus yom, tej dej liab, tej dej ci txawj txia ua ntshav liab ploog, tej hiav txwv los liab tag. Nim no tej ntses los tuag coob li coob, es twb tsis paub xav hej xyov yog los qhov twg los li lawm. Tej phu qhaum fais ntawd los ci txawj tawg lab npawj rau txhua lub xeev txhua lub nroog nyob rau cov teb chaws vam meej yom. Pom toj roob hauv pes kub hnyiab tiav li kuv txiv txoj lus no, toj pob av nqeeg rau tej roob siab lossis tej zos nyob pem Yaj Sab tej siab siab ntawd, peb twb pom tej no tag. Kev tshaib kev nqhis kab mob kev nkeeg twb los lug lim rau peb neeg ntiaj teb tag yam tom Mathais tshooj 25 Tswv Yexus hais lawm. Yog li ntawd peb haiv Hmoob nqua hu thiab ceeb toom rau nej, kuv txiv Hauj Vam Tswv Yexus txoj kev hlub txoj kev cawm dim, niaj hnub nim no nws tseem tsis tau los, tseem muaj lub caij lub nyoog rau peb haiv Hmoob los ntseeg nws. Es kuv muab nws txoj hmoo zoo, nws txoj kev hlub, nws tej lus tim khawv no tuaj ceeb toom tuaj qhia rau peb haiv Hmoob hais tias peb nyob rau lub sij hawm tiam kawg lawm. Es yav tom ntej no Tswv Yexus yuav los ua vaj ntxwv tswj kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo yom. Es peb twb nyob rau lub sij hawm tag thiab lub sij hawm kawg lawm xwb os. Es niaj hnub no peb tsuas zov tos seb hnub twg Tswv Yexus los xwb, peb yeej tsis paub hnub nws los, lub hli nws los, lub xyoo nws los, tab sis mas tej xwm txheej no twb qhia rau koj thiab kuv peb pom ua ntu zus. Es zoo nkaus li tus poj niam uas mob plab heev lawm zuj zus zuj zus yuav txog caij yug. Yog li ntawd lub sij hawm Tswv Yexus yuav los hauv lub ntiaj teb no, los rhuav tshem lub ntiaj teb no kom puas tsuaj thiab los coj nws tus nkauj nyab mus nrog nws nyob twb txav los lawm ze zuj zus. Es kuv hlub peb haiv Hmoob kawg nkaus li. Peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob uas tawv ncauj heev yom, tsis nyiam leej twg qhuab qhia yus thiab tsis mloog leej twg hais li. Es yus tsuas qhav hais tias yus txawj thiab yus ntse xwb, es yus twb tsis kam mus kawm li. Es yus pheej ntseeg li yus tsev tib neeg hais lossis yog yus ntseeg yus tus kheej yog vim yus txoj kev siab nqaim thiab twm zeej tos peb Hmoob tsis vam meej thiab peb tsis muaj teb muaj chaw, es peb tsis zoo nkaus li luag lwm haiv neeg, peb tsis muaj nom muaj tswv yog vim peb haiv Hmoob lub siab twm zeej es peb tsis sib hlub tsis sib pab tsis sib qhia thiab peb tsis mus nrhiav peb tsis mus kawm, es peb txoj kev ntseeg thiaj tsis loj hlob qhov twg. Peb mus ntseeg li nim no xib hwb lawv hais xwb, es peb twb tsis mus tshawb nrhiav qhov tseeb li. Ces yog peb pheej tsau tsawv rau qhov cuav ces lwm hnub xib hwb lawv mus saum ntuj los peb tau mus, ho lawv tsis tau mus lawv coj peb mus ntuj tawg los peb lawv lawv qab tom ntuj tawg peb mus kub hnyiab tod. Es qhia rau peb haiv Hmoob hais tias kuv txiv Yehauv Vaj Tswv Yexus yog tus Tswv tseeb tseeb, tus Tswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no. Tswv Yexus yog tus ntaiv uas tuam rov qab mus rau saum teb chaws qaum ntuj. Txhua tus yuav tsum los ntseeg lub npe Yehauv Suaj Yehauv Vam so rau hnub Sabas yog hnub Xaum, txhua txhia tus thiaj tau mus nrog kuv txiv nyob yom. Vim rau qhov hais tias A Npaj txoj koob hmoov, li A Npaj cev lus rau peb cov yawm koob nyob rau tom phau Vaj Lug Kub qub ntawd, chiv keeb ntawd los mus txog rau tom tshwm sim no, cov ntseeg, cov cev lus, cov xib hwb, cov thawj coj ntawd muaj tsawg tsawg tus xwb thiaj yog cov ntseeg kuv txiv thiab coj kuv txiv cov kev cai. Ho dua li ntawd ces cov ntseeg coob coob, cov cev lus, cov xib hwb coob coob ntawd feem ntau lawv yog cov cuav xwb. Es txhawb rau peb kom peb yuav tsum mus kawm mus nrhiav hauv tej internet tej YouTube hauv mas nws yeej muaj qhov tseeb qhov cuav nyob hauv. Tab sis yam kuv hais peb nyob rau tiam kawg no lawm, Tswv Suaj lub npe, kuv leej txiv Yehauv Vam lub npe, nws yog lub npe tseeb tseeb, txoj kev ntseeg tseeb tseeb yuav los cawm peb nyob rau tiam kawg no, nws yuav nqua hu peb tawm hauv lub nroog Npanpiloos, tawm tom hnub ib yog hnub vas thiv ntawd lub npe Yexus ntawd rov qab los nyob hauv hnub Sabas hnub Xaum no. Es yog lub nkoj yog lub cim nias rau koj thiab kuv peb, peb thiaj tau mus nrog A Npaj nyob saum A Npaj lub teb chaws lub nkoj Eden. Es kuv tsuas hais rau peb hais tias thaum Tswv Suaj ntseeg kuv txiv Yehauv Vam li cas, ces kom peb ntseeg yam Tswv Suaj li ntawd. Thaum Tswv Suaj los hauv ntiaj teb no, Tswv Suaj coj Mauxes kev cai, nws hwm ntshai kuv txiv Yehauv Vam lub npe, nws mus pe hawm kuv txiv Yehauv Vam yog hnub vas xaum. Nws muab tag nrho nws lub neej txoj sia lub koob meej ntawd rau kuv txiv Yehauv Vam ib leeg xwb, mob siab rau qhia kuv txiv txoj hmoo zoo mus txog ntua lub sij hawm kawg nws txoj sia tu. Es nws yog tus Mexiyas tus cawm seej yog tus me nyuam yaj ntawd. Nws los tuag theej cov tsiaj ntawd nyob tom Mauxes txoj kev cai ntawd, Tswv Suaj tsis tau los, tiam Mauxes los ntawd Tswv Suaj tsis tau los yug ces Mauxes mus cawm peb cov poj koob yawm txwv tawm tes teb chaws Iziv ntawd, coj lawv hla tus dej liab los nyob rau tom tiaj nrag suab puam los pe hawm kuv txiv Yehauv Vam Tswv Suaj ntawd. Yog vim nws siv nws lub zog loj zog nchav cawm nws haiv neeg ntsuj haiv neeg Yudais ntawd, es lawv thiaj ua txoj kev cai hla dhau ntawd, es lawv thiaj li tua cov me nyuam yaj ntawd noj thiab muab cov ntshav los pleev ntawm lub qhov rooj. Piv txog Tswv Suaj tus kheej yuav los tuag saum tus ntoo khaub lig theej koj thiab theej kuv, yog lub cim niam rau koj thiab kuv peb nyob rau tiam Tswv Suaj los yug no xwb. Es yog li ntawd thaum Tswv Suaj los tuag saum tus ntoo khaub lig nws tsis tau los hloov kuv txiv yawg Vaj Tswv Suaj txoj kev cai. Nws tsuas los hloov cov me nyuam yaj ntawd ntawm Mauxes txoj kev cai kom tiav na. Nws hais tias nws los nws tsis tau rhuav Mauxes txoj kev cai, txawm Mauxes txoj kev cai ib teev ntawm me me los yeej tsis pub ploj mus li, txawm lub ntuj lub ntiaj teb no yaj mus los Mauxes txoj kev cai tsis muaj ib lo poob li. Es yog nws los nws ua kom Mauxes txoj kev cai tiav xwb. Es yog li ntawd peb ntseeg Tswv Huab Suaj, ces peb ntseeg hais tias Tswv Huab Suaj nws tus hneev taw nws los hauv ntiaj teb nws txoj kev ua neej, nws ntseeg kuv txiv Yehauvas li cas, nws txoj kev teev hawm li cas, es nws ntseeg kuv leej txiv Yehauvas li cas, nws tuag nws sawv nws ciaj sia nws tau txoj sia li cas, es nws yog tus qauv rau koj thiab kuv peb kawm kom peb los ntseeg ib yam nws no na. Es thaum kawg peb thiaj tau txais txoj sia yam Tswv Suaj no na. Tswv Suaj tsis tau los muab kuv txiv Yehauvas hnub Xanpas ntawd rhuav, es nws yeej yog tus kov yeej hnub ib nws sawv txoj kev tuag los, tab sis nws tsis tau rhuav kuv txiv txoj kev cai no lauj. Hnub ib los yeej yog nws hnub yeej yog nws tsim, hnub xya ntawd yog hnub nws so thiab nws pub koob hmoov rau, es nws tsis tau los rhuav kuv txiv txoj kev cai no na. Kuv txiv Yehauvas tej lus cog tseg, nws tau hais li cas lawm, nws yeej ua kom tiav li ntawd thiab nws yeej tsis rhuav nws tej lus cog tseg li no na, tsis muaj leej twg rhuav tau li no. Yog tus uas nws los rhuav tau thiab nws ntxiv lawm ces txhais tau tias nws yog tus cuav thiab nws yog tus tsis tseeb lawm xwb no na. Ok, peb ib tsoom Hmoob, es kuv hais li ntawd kuv txhawb li ntawd rau peb xwb. Yog nej leej twg ho los caum kuv es ho los mloog cov lus tim khawv lus pov thawj tej lus yog toog no no los thov kom kuv txiv hlub nej, kuv txiv mus qhib nej sab qhov muag ntsuj plig, qhib nej lub pob ntseg nej lub hlwb, muab txoj lus txawj lus ntse no mus zwm hauv nej lub plawv lub hlwb kom nej to taub txog kuv txiv txoj kev hlub kev cawm dim kev hlub kev zam txim nyob rau tiam kawg no, es kom nej los ntseeg nws, los lees nws tej kev txhaum tag nrho lub neej yav tas los, los pe hawm thiab los lees yuav nws ua nej tus tswv nyob rau tiam kawg no nej thiaj tau txais txoj sia yav tom ntej Tswv Suaj los ua neeg ntiaj teb tus vaj ntxwv los tswj kav lub ntiaj teb no nej thiaj tsis raug kev ploj kev tuag hauv lub ntiaj teb no nawb peb ib tsoom Hmoob nawb. Es kuv hlub nej heev li, thiab coj kuv txiv txoj koob txoj hmoov tuaj qhuab ntuas nej, tuaj hlub nej, tuaj nquas hu nej, yog kuv leej txiv Vaj Tswv Suaj txoj moo zoo tuaj cawm peb Hmoob. Yog li ntawd kuv zoo siab kawg nkaus li rau peb tsoom Hmoob es thov kuv txiv Vaj Tswv Suaj txoj kev hlub nyob nrog nraim nej txhua leej txhua tus, txoj kev kaj siab nyob nrog nej nawb peb haiv Hmoob. Es no peb, ok, kuv los seev ib txog yam suab txhawb rau txoj yog toog no thiab kuv mam muab tso tseg os. Muab txhawb kom tag rau es peb mam muab tso tseg yom. Ok, ces kuv los seev txoj yam suab nyob rau ntawm peb phau ntawv nkauj loj loj ntawm txoj 125, hais tias thaum txog hnub Tswv Suaj tshuab raj hu no na, thiab yog tshuaj xyuas nim no peb txhua tus lub npe a npaj twb muab sau cia rau hauv nws phau ntawv muaj txoj sia lawm es peb yuav tau mus nrog kuv txiv nyob es muab txoj yam suab no los txhawb rau cov lus tim khawv lus pov thawj tej yog toog tej npau suav zoo zoo rau kuv txiv txoj koob hmoov hnub no tas. Kuv mam li muab tso tseg muab xaus mus na, ok. Nyob rau ntawm peb phau ntawv nkauj loj loj tshooj 125 yom, thaum txog hnub Tswv Suaj tshuab raj hu thiab tshuaj xyuas sau peb cov npe cia rau saum nws phau ntawv na, ok. Thaum txog hnub Yehausuas yuav tshuaj raj hu, kom cov ntseeg mus nkob Edes. Txhua qhov txhia chaw hauv ntiaj teb yuav ploj ntais mus. Tswv Yehausuas yuav los saum ib nta ntuj, coj cov ntseeg mus nyob ua ke. Nws yuav coj kuv mus rau qhov nws sau kuv npe. Kuv lub npe Tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia, kuv lub npe. Tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia, kuv lub npe. Tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia, thaum yej hauv suab txheeb npe, kuv npe yuav nyob hauv ntawd. Cov uas twb xub los ntseeg yej hauv suab thiaj tau mus nyob nws lub nkoj Eden. Tswv yej hauv suab twb mus ua ntej tus chaw tseg cia, yuav tsis muaj leej twg muaj mob muaj nkeeg hauv yej hauv vaj lub xub ntiag. Kuv nrog yej hauv suab nyob rau qhov nws sau npe cia. Tswv yej hauv suab yuav los sau ib nta ntuj, cov cov ntseeg mus nyob ua ke. Nws yuav coj kuv mus rau qhov nws sau kuv npe. Kuv lub npe, tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia. Kuv lub npe, yej hauv suab sau hauv ntawv cia. Kuv lub npe, yej hauv suab sau hauv ntawv cia. Thaum yej hauv suab txheeb npe, kuv npe yuav nyob hauv ntawd. Cov tsis ntseeg tsis tau nrog yej hauv suab nyob saum nws lub nkoj Eden. Lawv yeej yuav raug txoj kev txom nyem ib txhis mus. Lawv mus poob nrab teb tim tshav tim nag puag hauv ntuj txiag teb tsaus, vim tsis muaj lawv npe sau cia rau hauv phau ntawv. Tswv yej hauv suab yuav los sau ib nta ntuj, cov cov ntseeg mus nyob ua ke. Nws yuav coj kuv mus rau qhov nws sau kuv npe. Kuv lub npe, tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia. Kuv lub npe, tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia. Kuv lub npe, tswv yej hauv suab sau hauv ntawv cia. Thaum yej hauv suab txheeb npe, kuv npe yuav nyob hauv ntawd. Haleluyas, haleluyas. Thov fwm qhuas txhawb nqa koj ib leeg nkaus xwb kuv leej txiv hauv Vajtswv suab thiab tus ntsuj plig. Thov kom koj lub npe tsuas tau koob meej nrov nyag moo lug. Thov kom koj txoj yam suab no tiav hauv koj cov me nyuam yav koj pawg ntseeg txhua tus uas hlub koj thiab koj twb tau tshwj xaiv lawm, kom txhua leej txhua tus tau mus nrog koj nyob, tau txais koj txoj kev cawm dim kev hlub uas kuv leej txiv hauv Vajtswv suab. Haleluyas, haleluyas. Thov fwm qhuas thiab txhawb nqa teev tiam koj ib leeg nkaus xwb. Thov muab lub koob meej tag nrho rau peb leej txiv hauv Vajtswv suab Naxales tus Mexiyas thiab tus Ntsuj Plig koj ib leeg tus tau nkaus xwb. Haleluyas, haleluyas. Ok, zoo siab rau peb cov niam cov txiv, cov viv cov ncaus, cov neej cov nus, peb haiv Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj nej los caum kuv. Thov kom txoj lus no yuav ua dej num thiab ciaj sia hauv peb haiv Hmoob, kom kuv txiv hlub nej leej twg, kom txoj hmoo zoo no mus txog rau nej, coj nej los cuag kuv txiv los txais kuv txiv hauv Vam Tswv Suaj txoj koob hmoov txoj kev cawm dim nyob rau lub sij hawm tiam kawg no nej thiaj tau txais txoj kev cawm dim nawb. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm kis video, yog muaj dab tsi no los peb mam sib ntsib dua lwm kis video os. Es thov kuv txiv hauv Vam Tswv Suaj txoj kev hlub txoj koob hmoov kom nws pub koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom tau txais txoj kev noj qab nyob zoo nyob kaj siab lug.